iti tunggal pitik ki puso, kada uray ng istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Saan ka nga, Griyo? Paragsakan na katitid ko amin na kayat mo. Saan, Mayor? Di nagpagaramidan iti takas. Ibatandak ko ba? Talo! Aray ka sa no, ti panagpukpukaw mo, kamera. Awan makanggagking ka dito yung rest house. Agbambandog ka na. Diyan mo ti tartari gagaya. Saan? Diyan kayat! Saan, Mayor? Gagul! Di ka lumaban. No di mo kaya't imasaktan na. Ayok ka! Karasaan! Baga! Tirambanggan ka! Karasaan! Mayura! Si Kapay lang tinakaaramid kanya kanyang Naalinog. Napukawan ang nitipod. Nawayakon ang mga rami di kay-kayat ko. Paingat ang agtib-tibayo ti barukong ko. Ken apay ti matlas namang putan niya lamira. Ha, ti nakakwadro aladawan ti anak ko. Natnag iti panakisabit na iti dideng. Ket nabuong. Diyos ko, anyat ipartaan na itaoy. Nay, adagtuk-tuk-tuk iti rilaw. Sapay lako ma, tati anak kon na ita. Mabitlaang, umaya kaon. Naimbaga malumiyo. Tata Matias. Kunak no ti anak ko itayan ti dimtang. Si kamot kaya Miguel Baraw. Ha? Kaya tiyo asawan, awan pa ni Amira, tata? Awan pa'y nga raw. Isot yung urayag. Ni, kat maluman. Apa ya di pa si Mangpet? Iso nga raw na madandanagan ak. Tano kastoy nga oras kat adda ko man iti balay. Bayan nyo, tata. Tayo nakitaan iti balay apagpapayan na. Alaman nga ron Baraw. Kat nay talaga madandanagan akaon. Wen, tata. Inakbiro kan tinubiak iti balay da Mayor Placido apagpapayan na. Agor ka, adda nagsardeng akot si Arubayan Baraw. Ni buyo nga driver ni Mayor Placido jadi masagi ti kutse, tata. Anya nga tati gagaran na. Sumardeng kan ngagsangit amira. Ken sagay saya mon tinakusok-kuswabok mo. Kapoy tinaramid mo kanyak, Mayor. Sumarot naging kaijim. Biyerno tigkurang ka. Ilunod ka awinggat si Bibi Agak. Maramid mo nga tatimang gura ken mangilunod kanya. Numakita mo, tilinaon ti portfolio. Apay, anya tilinaon daytan, Mayor. Lukatam. Sigurado ang mapunas tinaramid ko ang basolgin ka. Numakitam tilinaon na. Awatam, kadlukatam. Kukwam tinagyan na. Sukat. Di pa nang paragsak mo kaniya. Ayun. Karasaan! San ka nagpuntot? Sige, lukatam day ta portfolio. Sige. Nakato.
Agsardeng kan nakatulong ka na kami. Enjoy ang ti kwarta kasubad. Di pa nang paragsak mo kanyak. Diyak pabayadan iti kwarta. Tirinakrak mo ang dayang ko. Kanya nga ro ti planom. Agipulong ka, kadagiti otoridad, kasta. Kahit mo madadal ti reputasyon ko, kas mayor, kan pabalod na. Wait! Ikaram ti amit mo kanyak. Day tatisan mo nga ramidan. Di mo gamdeng tagipulong iti orasin. Ramidan day ta. Sana ka bumdang, amang patay ka nga. Kansan lang si kategi karo. No di kat iraman ko paya patayin jamam. Saan? Ayop ka talaga. Karasain! Amumon akarasaunak. Kataramidak ti pangtak. Nurada alam ti daya ko. Agyaman na iti panangipakaamom nga ag-overtime ti anak ko iti balay ti amo yaw, boyong. At ang aming paskin dagiti amo mi inton bigat tatamatyas. Iso nga imbaon nak ni Mayor ang mangipakaamo, amarabyan ti anak yung agawid. Sige. Ano samto kumalangan nga itulnog ti anak ko ha, baraw. Aywan tata. Sige nga Rodan. Taado pa iti aramida. Sige baraw. Aganad ka iti panagmanehaw. Urayak lang na bang ara ni tiya ay ni Boyong Miguel Barok. Oray siyak, tata. Kunak no at dandakas ang napasama kinamera. Ag-overtime na tayo, kas ko na ni Buyo. Huwag gaya, sa bahaliman ti malagip ka. Anya rin tata. Bumusta ti ipapanyo kang ni Abogado Macario Valeriano. May papanit ti tarigagay tayo, apan nakaland reform ti daga, agam-gamuluan tayo. Kunana, tumulong iti panakagraryo, ti daga suksukayan tayo, tata. Lakaya kon baraw, mauray ko pa nga ta, tinabayagan akalikagong tayo. Apan nakaagraryo ti daga, asuksukayan tayo. Makisaritan to kano ni Abogado Macario kini mayon. Mabigbig a politika ni Mayor Placido. Nabilag na nakawisan ni Titoray. Arig na timol tayo lang. Sa narikat tayo akalabanay. Sana bale, tata. Arumot kada tayo tinakada. Kat mabalin tayo lata, at tuntunan ti karbangan tayo. Apay kay talati sangpat mo, honey. Gaputado dagiti kakailyan tayo. Hanapan minik ka ni tulong. Kat, ni Almira, Intulotan ni Boyong iyabalayda. naibunong yung kadi amin, ti relief goods nga yung payripak mo, idirabi. Awan, nga madapay dagiti saan biyanay kan. Talagang ado tinapiktaran iti kalkal pa sa bagyo. Di, intanto pa'y gumatang, iti mabalin mo nga itulong, honey. Alaman nga ron. At lakit tintat na tinpundong may analipkots. Alapintas apampar. Tagyaman na kiti, umay mo pa nang itulod iti anak ko, Boyong Barok Awan na nyaman na tata. Sumulat ako ni Tibalay, tatang. Di ta kayon. Mabit lang balasang ka. Anda sa lunsod na create. Amira, Sige tata. Mapanak mo ten. mabit lang. Sikamanlangan ti pagsaludsudak Barok. Mapanak ko tata. Ang padadamutan asaan na lang italtalag. Di da nga takayat ti mapagsaludsudan. Nay, Miguel,
Rabiin yung adda ka pailaang dito'y biranda. Saan ka makaturog, Nana? Adda ka di mang burburibor iti panunot mo. Nga iso, iti saan mo apakaturugan. Awan, Nana. Apay nga raw, dadi ka makaturog ako na. Tsak na rin maawatan ti bagay. Nakapay ka speed irik na, Nana. Nahatap ka niya ni Rida. Wano, panggap ka di, ti ilablaban tayo apan nakaagraryo ti daga. Asuksukayan tayo, ti mang burburibor iti panunot mo, anak. Saan, Nana? Anya nga ron ti makagapo, iti saan mo apakaturugan. Anya nga tano? No, anya, anak. Apay adi mo ituloy. Saan yun? Ang mga nodi kayo umanamo. Ibagam no anyaman dayta. Panggap ka di, kini Amira. Nana. Anya, ting may papankan kwa na anak. Anya nga tano? Tulagan tayo, tikalay sa amin. Nana. Anya? Hayat mo ti mga sawa, barok? Isuntumot lang ti papanana. Saan ka di? Isuan ang panunot ko na hintay itong makisarita. Sige. No, isuti ko nang katsikat ti matungpal, barok. Tabarang no, makabukal kayo ti apo kumikini Matyas nga amana. Mabit lang, humaya ka. Sino nga tati umaya bigbigat? Ay, naimbag abigat mo, abalayan. Ay, kumpadre Matyas. Si kamat gayam, umaray. Anya ti ibagam, ta sinapsapap mo ti imay. Gaputa adda kayat apay bagat ti anak ko, iso nga imayak. Anya? Sige, sumurak ka nga ron maray. Umay ka. Amira anak, anda ni nana masalaud. Anda ka no ibagana, so arubwar ka dita silid mo. Matmatubog sa pailaan mo, kumpadre. Nakariingin, kumaray. Laki di Alang may ka. Ayat iba kayo, nana? Apay akas lang nagsangsangit kabalasang ko. Huwag nagpaiso. Apay akas tatilangam ang nabigatan, anak ka. Kwa? Oh, apay akas lang di ka makasungbat, Amira. Nagsangsangit ka kadi idirabe. Adda kadi saan nyo ang nagkinaawatan kinimigil ng anak ko? Ha? Awan, nana. Apay nga raw dalimtag na kita matam, anak ka. Siguro, gapo iti sang kaunay apan nakaturturong. Iso alim tagdo iti matatatan. Ay, mabit lang. Inaagtimpla iti kapeyo. Uray saan ang tanalpasa ko na nagkape balasan ko. Ha? Anya ka titi kakarayo, nana? Patpada kayo kinimigil adi nakaturog idirabi. Ay, iso ana sapa nga imbaon dito'y balayo. Adang kayat na apay baga. Sakay la kumata, mayat ka, Amira. Anya day ta, nana? Tarigagayan ni Miguel nga umayda kan danunan. Nay, apay nga ron asan nga isuti umay mangibagay ti dahi taabana, gapalayan. Kumaray. Mabain ka no, kumpadre. So, siyatlatan ti imbaon na. O, anya, Amira, mayat ka kadi nga umayda kan danunan. Njak amo, nana. Nay, apay akas tati sumbat mo, anak ka. Nabayag mo ngagnomyo kayo ni Miguel. Sa anak pa nakasagana, tatang. Iso ang pasensya kayo lang kumakanyakon, nana salon. Saan pa'y ko mga ita? Kumusta tinapanan nyo, Nana? Nagunag na ta sinayo. Anya ti ko na ni Amira iti tarigagay ko. Saan ka no paila ang makadesisyon? Anya? Ken ko na ni Matyas nga amana, nga apay ka no asyak ti mangimagbaga iti plano. Idinto ta adda ka no ngiwat mo amang ngibkas ti tarigagay mo. Imbagayo ko ma, ti rason. Imbagak mat. Ngam ko na dagiti agama, anasaysaya at kano asikan tumatla ang ti mangibaga iti tarigagay mo.
Anya ti kunamhani, nagikatan ni Amira akas katulong tayo? Wen, Iti anya rason. Apay biglaan ti panagikat na. Awan mo't amok ana aramidan ta amadikan ko na. saan na babalin na mabuwan na tinaramit ko ni Amira? Placido, apay amay kulkulang ka. Ah, Anya ti ammom arason ang nagikatan ni Amira akas katulong tayo. awan na mo. Gabi siguro na banugan ngagkat katulong. Si kantumat ngamin. Ah, no, apaya papasulan na. Gapot ammom lang arudan nga ado ti as-asikaswan na dito'y balay. Isurot mo pailaan ang mapanagibunong iti relief goods kadagiti nadidigraan. Nakatangkaya gan dyan eh. Ngam, apay di ka pala mapanitibalay da Mayor Placido nga amaw. Nagunagmagtan ti sinaay mo. Sana ko naman pantatang. Nagikat ako nakatulong da Mayor Placido. Anya, kaapay. Agsangit ka matay. Sana ko nagtrabaho iti tatang. Nabadnog ako na patagtagabo. Iso nakikatang. Kahit apay nga raw ngagsangit ka. Awan, sige tatang. Mapanag iti kwarto ko. Na, inanawan na kaon. Anya nga tati mapaspasamak iti anak ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Mayor, apay ang manangad-tangad kayo. Kat pasaray ikidim nyo pa'y akasla aggan ganas. Siyagayam ti sisi mambuyong. Maburbur tya anak ngamin kadagiti garawyo, Mayor. Salabag ka! San ka nagsaludsod? Tamangan at na makaduktal iti naramit ko. Awan to, Mayor. Taad da ti tarwar ni Mayura nga asawa yo. Amom buyong napnegak kini Amira. Nagpintas ti pamagina. Kumaakit, dinispat sayo langan, Mayor. Tapno nataltalgad kayo. Salbag ka! Isur nakit din ngagbalin na kriminal. Santo ngagipulong ni Amira buyong. Tasakpay ang nagsina kami. Siniperak pa'y tingiwat na. Mawatam ti kahit ko asawan. Ha? Buyong? Diyak kaya ta pagaramidan mo't ni Don Placido, ti amak iti takas. Isuasan ko na ibagbagati naramit kanyak petya yung Mayor. Ni Don niya Agripina ti umawawag. Siguro, mas daawan no apay asa anak asimulak iti trabaho. Saan ko asungsungpatan? Amira, agun uni ta cellphone mo. Apay adi mo sungbatan. Asino ayat umawawag. Ni Don niya Agripina, tatang. Imagam ka di kenkwana ti panagikat mo nakatulong da. Saan, tatang? Asino nga raw tinangibagaam. Ni Mayor Placido. Sungbatam nga raw ti awag ni Doña Agripina Ket ibagam, adi mon kayat tiyag katulong. Diyak kaya ta kasarita ni Don niya Agripina, tatang. Anya, sa apay. Basta, saan ko kaya ta kasarita? Murti nga raw ti cellphone ta siyakman ti makisarita kenkwana. Siya kon ti mangibaga. Ana umakan ngagkat katulong iti pamilyada. Anya ti kuna, Matyas? Saanan akayat ni Amira ti agkatulong? Mun ma'am, makanaw ngagkat katulong ti anak ka. Anya nga ro ti kayat na pagubraan? Jak man na mo, Mayura. Uno, kayat na ka diti sumrek aka sales lady. Ibaga na laang no kayat na. Ta iti department store mi ti pangisara kakan kwa na. Namagag to iti anak ka, no kayat na, Mayura.
O sige, damagam to. Maamwaktakan ka no anya ti desisyon ti anak mo, Matsyas. Naibaga kaon ka ni Doña Agripina ti panagikat mo kas katulong da, anak ka. Anyang ruti ko na tatang. Mas daaw no apaya biglaan ti panagikat mo. Di imbagayo ko maana uma akon mo no. Nabanog ako nakatkatulong. Naibagak da ita anak ka. Kuna na mo ita nakasagana ka no amang tulong ken ka no anda sa balya sir ka matrabaho. Ay, uray agin anak pailaan tatang. Mala, sikati makaam mo anak. Ngam ko na ni Doña Agripina. Ano kaya't mo tiyagbalin na sales lady? Isirek nakakano iti department store da. Saan ko ama panunot ti kasta tatang? Nala, sikaman langan ti makaamaw. Di kapilitan no di mo pa'y kayat ti agbiraw iti sabali a pagtrabahuan. Hello Miguel, imbag tayo mawag ka. Kasla inururay mo tiyawag ko Amira. Talaga? Gaputada kayat ko ngay baga. Kasta ka di. Wano, may papan ka di iti pinaibagak ni nanang at arigagay ko. Saan? Anya nga rod? Nagikata ko nakatulong da mayor. Anya? Apay? Ada ka di sir ka masabali at trabaho? Tanagikat ka iti nabayagan na pagtatrabaho. Awan ti sa balya pagsirkak. Anya nga ron ti rason na nagikat ka akas katulong da mayor? Idin total dakil pa iti sweldo. Basta, nagikata ko. Amira, dingdinggan na ka di. Wan. Apay di mo sumbatan ti salusod mo. Apay nagikat ka. Basta, nagikata ko na karon. Nauma ako nagkatulong. Iso ang nagikata ko iti trabaho. Anya ti kunam. Injayaam ni Amira iti sabali a pagtrabahuan. Hani? Wan, tanauma ka nun nga agkat-katulong. Iso ada tamat lang ti mangisarakan kwa na iti sabalya pagtrabahuan. Anya ko mga ron ti mabalin na paya pagtrabahuan malaksi di ti panagkatulong. High school graduate mat ni Almira. Kat, kapaulan na lakit ti ag-sales lady iti department store tayo. Anya? Tanam na makayat na dahi trabaho. Tapay kumadi na kayat. Ibagak ka ni Matsyas, akasarita nanto ni Amira. Adaw awag iti cellphone ko. Ni Chloe Matgayam. Hello, iha. Ada ka di ibagam? Apay tayo mawag ka. Agawid ako ni kanugar tayo, mami. Talaga, Jack mayulot yung kadal. Anya, saan amabalin adi ka makaturpos, iha? Lukas na. Di yung kahit nga agawid, ha? Talaga saan? Nas ka na makaadal ka. Tapno may pagpanakilda kan tumat ka ni Papam. Sige. Di yung kahit nga agawid, ha? Dito yaklat nga rodan. Makaamuditan no anyan to ti pagbanagan ti biyag ko. Sige. Umaya ko dito munisipyo. Bye. Sino di mawag kan ka, honey? Ni Bisi Mayor. Orurayin da kon para iti inauguration timpatagdermi nga evacuation center. Oh. Apay analiday ka. Gapo ka ni Chloe, honey. Apay tanak ta. Anya ngagpaiso timbagana. Kunana adi na kanulat ta mayulo ti agadal. Oh. Iso ti pangnamnama kasumukat no kanya kiti posisyon ko. Iso asa na mabalin adi makagraduar di anak mo. Awagam to, kat sikat imang bagbagakan ko na.
Tiyak mayawak si tinaramid kanyak ni Mayor Placido. Nalaustig kurakan ko na. Kapit tinaramid na kanyak. Amira? Umayak na. Miguel, isuday tuk-tuk-tuk. Diyak ipadlang ang sangsangit. Sana mo na din madlaw na di pa nagsangit ko. Amira? Mabitlaang, umayakon. Panakit din mo ada na panan. Awan. Sige, sumur ka. Agyaman na. Apa niya may ka, Miguel? Ado na kiti kahit ko pagsaritaan ta. Sungay maya. Kas kumaitian niya. Di panagikat mo ni ti trabaho. Ha? Kuha, nabanong ka kung nagkatkatulong. Iso ang nagikat akon. Dahil ta ka di lang ti rason. Wano adda pa naununag makagapon. Di na ko mapagdamagan iti kasta. No anya timbag rason, patsem ko ma. O sige. No isuti ko nam. Mamati ah. Agyaman na. Saan ta nga roda na pagsaritaan ti may papaniti panagikat mo iti trabaho? Uwan tikat ko pagtungtungan ta ti maipapan ka data, Miguel. Napanunod mo ka din ti idijayakin ka pa nagsimpata? Apa yan napasinay ka? Di mo kunaan, di mo pa napanunod, naging ganay ta. Talaga sampay, Miguel. So, ikan na kumay tinaan anay apanawan namang panunot anay bag. Iti jayam apa nagkalay sata. Excuse me kada kayo, agagayam ko. Umawawag kanyak ni Papa. Hello, Papa? Mabit lang tarumarat dito ayan ko. Naringgor dito eh. Sakto di umawag kada kayo, Papa. Bye! Kadda ka di ta pagdidiswan kadag iti barakadam. Wan, Papa. Apagsipngat pa'y langit ay da kami dito eh. Wah, puro kan samot barakada. Babaybayam samot yan di ba nagadal mo? Kunakmat kada kayo, Papa. San asumra kiti ulok ti adal? Kan, apay pa'y lang agadalat? Bak nang tayo, mat? Oray bagnang tayo. Nasken lata makadal ka. Taday ta titawid mo adin tumaagaw ti sabali. Kaslakawaw ti ulok no maipapan iti pagpakayo nga atan. Sika lang ti pangnamnama kasumukat to kaniya ka ti posisyon ko. Iso anasken na makatorpos ka iya. Papa, oray sa anak ka makagraduar, kat mabalin tulat tama ta sumra ka kiti politika. Awan, nga may mayat madlang no makadal ka. Iso abaliwam ko ba ti prinsipyo? Natimba ka ni Miguel, iti may nakasinarungkaran, balasang ka. Ika naman pa nagsimpami ko man tatang. Adaan kayo magtay, iti umno nga idan. Iso nga awanan ti rason, apang kidkidam pa lang ti iti jayanakin ka, apang nagkalay sayaw. Sa anak pa yan nakasagana ang makiasawa tatang. Nasaysaya at no kadagituyan ti panagkalay sayaw. Napigsa kami pala nga mga awer kadagiti agbalintong anak yaw. Panunutik pa yan na yung bagday tatatang. Diyak kaya tagdardaras. Ang mga nagbabawi akto lang iti kamautyanan. Kanya ti kunam, hani. Iti diskuan ti ayan ti anak ta, kadwa na dagiti barkada na idi mawag ka idi rabi. Wan, talaga may sungsungan iti Manila. Saan amabalin ama pariwara di kakayso na nga anak ta, Placido? Nasaysayat lang nga napagawidan ta. Aniya, takasanon ti panagadal na. Kuna na di na mayulon ti agadal. Iso abay amo no agsardangan nga agadal. Saan na mabalin? Takay kayat mo nga rod amay sungsong di anak ta.
Ang mga numakaaramid pa iti pakay babay ng ti pamilya tayo, no di ta pagawidan. Masapol, nga dalin ta na imbag ti agbalin na panggadang ta. Nang runa, bugbog tong nga anak ta ni Chloe. Sigurado lakit ti amaragsakan na giti kakadwa ka manalon. Apaman na mamuan dati na pagsaritaan mi kini Abogado Valeriano. May papan iti lablaban mi apan nakalan reform na iti daga asok-sokayan mi. Miguel, bakit laay? Ah, Tata Matias. Nagkapambaraw? Akwa, nagapuak iti opisina ni Abogado Valeriano. May papan ka na iti ilablaban tayo, apan naka-agraryo dagiti suksukayan tayo adaga. Dahil ta kanit napagsaritaan nyo iti abogado. Wen tata, kat ko na, nakasarita ng ti may sapay nga abogado. Gayom na. Nagsaya atin no kasta baraw. Sapay ko sakbay man la matayak. Magraryon dagiti suksukayan tayo adaga. Hello, Dunya Agripina. Anya ti ba kayo? Ta nakaawag kayo, mat. Kaya't ko laang adamagan, no anyang ti desisyon mo. May panggap iti jayak kan katrabaho, Amira. Kwa, Kunam ana umakan nga katulong. Kat ang mga nukayat mo nga rudyag balin asel sila iti. Ibagamlaan, di ka agbabain. Nakasagana ang amang isarakan ka. naibaga ako ang Dunya Agripina. Kaya't ko tiya ginanapay laang. Isala dingitak. No paayos ti ididjaya yung kanyak at trabaho. Hello, attorney. Anya ti damag timawag ka? Anya? Adda may kadwa nga abogado dagiti katalunak amayat amang laban kanya? Wah! Saan ang mabalin? Mayor! Mayor! Ayan, dagil kalaban! May saka ba eh. Awan dito'y dagiti kalaban buyong at daray di away. Ha? Apa yung nagpaputok kayo dito yung rest house yung, Mayor? Gapo, iti gumilgilay abapungtot ko buyong. Anya nga minti ka pong tutyo. Ti kada ti may sapay nga abogado amang isakit kadagiti katalunak. Anya? Talaga kayat da amalan reform ti daga. Saan na mabalin? Anya nga ti plano yung, Mayor? Dumngag ka, Buyong. At ay paramid kuking ka. Bareng isot pagaligagawan dagiti dumablaban kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nay, Miguel, papanam ta nakarubwat ka? Ije balay da amira, nanang. Anya? Aldawo mo, di pa nang pasyar mo kenkwana? Saan nga iso ti gagarak, nanang? Ni Tata Matias. Anya ti ibagam ken ni Matias. Imawag ti may kadwa nga abogado tayo, nanang. Kat ko na, akayat na kam makasarita kini Tata Matias. May papan iti tarigagay tayo apan nakariporma ti daga ni Mayor Placido. Ay na anak, iti panangilablaban nyo ama reforma dagiti aywan tayo adaga ni Mayor Placido. Kasla, agnernerbius ako. Ano ko matpagnerbiyosan nyo? Ang mga no addan to kidi maisakripisyo abiaga po iti ilablaban nyo anak. Awan nga tamat, nanang. Bat nang kanabilag ni Mayor Placido. Awan tigaway tayo kenkwana Uray bak nang kanabilag. At dalat tamat pagkamangan tayo ababasit, nanang. So adi kay kumamadanagan. Panunot ni Kriste adi nagas ti kasinsin na. No mapandag ti piknik. Madlaw ko kat. Kasla malidayan ti anak ko. Sipod nagikat katulong na Mayor Placido. Tata Matias, adda akon. Agdan ni Miguel.
Umay na kung dagasan. Napananda buyong, kendwa ka kadwa na. Sapay la ko matagbali kita, itim paaramid ko kadakwada. Honey, damat buyong kardo kan imat dagiti nagkukuyog arimwar. Nang ibaw nam kadakwada. Akwa, anya ka tatiba ka. Oh, apay adi ka makasungbat. Kunak, nang ibaw nam kadagiti taom. Ija Italier, dadal nga minjilugan ko. Imbaon ko ida, napasigod da patariman. Napandamat lagayam nagpatariman iti lugan. Ngam, apay anay labag kakit din itay damagag no sa dino tinapananda. Ha? Oh, anya kami ti pambarama magdamdamag no sa dino ti pangibabauna kadagiti tao kaya. Tanya kumatdakas na numaamuak. Alabayamon, saan nga iso ti pagsaritaan ta? Anya kami ti bagam ti nasiganak. Napanunot ko. At angay saan na mayulot ti anak ta ti agadali dyan Manila. Nasaysayat lang nga napagawidan ta. Aniya, sana mabalin Agripina. Takay kayat mo nga rod ang mamimpinsa na madadaal ti biyag kan masakbayan na, gapo iti barkada na. O sinalbaga. Pagawidan talaangan, tabarang maidalan tapay iti nasaya at adana. Cardo, Iban, agsaga na kay lata. Tabarang mauray tayo matlaang arumar ni Abogado Valdez iti paraangan da. Narumar, rat-ratan tayo na dagos. Awan po ako. Ha, adda nagsardo nga tricycle iti batog tigit da ator ni Valdez. Dala kay Matyas kan Miguel dagiti dintang boyong. Nasaysaya at mananukas ta. Sigurado ani Abogado Valdez tigagarada. Barang maparwarda. Apo! Attorney! Ada kami! Awan matlangan umay mangilukat itigit, tata. Ang mga nung nakapanaw ni Abogado Valdez. Kuna naman tita imawag nga orayon na ta dito'y balayda. Agtaulan ti aso da. At dansan umay mangilukat itigay. Orayon ta nga ron, tata. Bareng no ni Abogado Valdez day ta umayin mangilukat itigit. Isong agpaisaw. Eh, agyaman kami, abogado, na inoktamot lang tigay. Ha! Ay! Tumaraitan Miguel! Marahin, tika no. Tata, orayon nak! Miguel, apay nga inlibag mo tiritaw kan apay abumbum sa kaadimtang. Anya tinapasamak? Oh, kat apay adi ka makasao. Anya tinapasamak? Pinaltugan da ni Abogado Valdez na, anak. Anya? Asino tinang paltog? Di mi mo. Saan mi anak kita kini Tata Matyas nagitigan man, nanang? Hello, Boyong. Anyat madamag. Misyon na complex, Mayor. Natayan ni Abogado Valdez. Ah. Good job, Boyong. Daggal ti bonus yung kanya. Iti pa nagbaligyo. Agpaisaw, Mayor. Magagaran kami ang maka-apros iti kunayo apunos me. Langgong ka. Damagampay lang no agpaiso. Apay, awan pa na matim kanya. Umay kayon dito reach out ko. Agkikita tayo. Tapno maalayon di bonus yo. Mabitlaang. Sa pala ko ma. Tani Amira nga anak ko na ita. Ay, naimbag nga aldaw mo, kumpadre Matyas. Si kamot gayam kumaray. Anyat ti pagam. Nakaumay ka man. Ay, sumber ka pa ya.
Ta dito nagkipagsalitaan ta. Ay, saanon? Adalaan kayat ko adamagan kan iklaro. Anya day ta kumaray. Iti may papan iti pan nakapaltong ni Abogado Valdez. Ay, oy, nanaustikig tut ko, iti na dyan pasamak. Di nakita ka nakosbo ni Abogado Valdez. Timarayak adagusan Naisursurot kanumot nagtartaray ti anak ko, hindi timaray kan kumpadre. Uy, agasa maya. Paltog raytan. Sino nga iti sana mapakigtutan? Anya? Apagiso makasango ni Abogado Valdez kada Matias ken Miguel di paltugan nyo. Wen, Mayor. Kat gapo iti kigtot dala kay Matias kan Miguel. Kat nagtartaray dangin madayo. Iti nakapasamakan ti krimen. Apay ngay ngagkatawa kayo, Mayor. Gapo tamayat! Ngay suda ti babasulan iti pan nakapapatay ni Atty. Valdez. Anya? Ay, gaya mo niya. Aglalo kat nagtartaray da. Oh, suda ko na madamad gayam linaw dadakil nga olom. Kunak nukas kalagut utik apaltat. 1. Isuda ti agbalin ni ta suspek, boyong. Apay nga italang ti sangpet mo, han. Gapot na day nasikaso kay munisipyo. Ken nagsarita kami pa ikin ni Hepe. May papali tinapasama kapamalto gini agsapa. Adangatan pamalpalatpatan dagiti pulis. No asino dagiti kriminal. Adan, ngam di na pa ilang mabalin ng butaktak ti kinasasinta. Dagiti awanan bain. Di dala na konsensyan anang patay ka ni Atty. Valdez. Mabalin nga danadagsen na basol na. Isuan ito rida apatayan. Isardang takit din na pagsaritaan day tapang mapatay, hani. Sumsumgara kon. Anya nga rod, ti kayat mo pagsaritaan ta? May papan iti anak ta. Ni manan Chloe. Kayat ko na pagawidan, hani. Tadyak kayat ti panakay sungsong na iti barkada na ija Manila. Sigaman langan di makam mo. Saan ka nabiyangan no anyaman ti panggadeng mo iti anak ta? Sige, pasang patimlatan no isot kayat mo. Hello, Mama. Nakawag kayo, Mat? Sa dino ti ayat mo ita, iha? Adake di balay di barkadak di titondo, Mama. Anya? Adaka ti tatondo. Iti mawagak iti kalman. Kuna mga adaka iti pasig. Sa ita, tundo man at yayan mo. Manano ko, Ma? Barkadak mat dagiti sursurutan. Agawit kan dito'y lugar tayo. Tapno di kan may sungsong dita. Anya? Kaya't dakmadlangan na pasangpatan, Mama? Kapilitan. Nauray ka sa ti ayat mi makaadal ka. Di mo ba't mayulo ako na ti agadal? Iso na saysaya at laangan nga agawid ka. Nagapwa magripina. Nagapuak ija Malay Balay Agency. Pinalo up ko ti kasapulan tayo akatulong. Anya ti kunada? Awan pa'y may rekomendada. Anya. I-cancel mo ti panangalam iti katulong iti dayjay nga agency. No i-cancel ko, ad-adda nga awan mauray tayo amang serbi kada tayo. Adam mo kagasaritam ngumayag katulong. Ha? Asino, hani? Ni Salod ngay na ni Miguel. Anya? Ngam, addan idad dayjay asalod. Kan amang ano di na kayat yag katulong. Kasaritam to. Imposible ati na kayat. No jaya amiti dakkel sweldo. Sige, padasik to nga ron. Tauray kansela agton ti panangalata iti katulong iti Malay Balay Agency. Miguel, apay adi kamatla mapaano ni Jay Talon. Nakatunga nga kamatlat andi tatawa. Anya ayat iparikot mo, Barok.
panakatay ni Atty. Valdez nanang. Kasla napapot nga na nagiti kakadwa ka manalon. Sino nga tangamin, dagiti awan ng pusok ken kararwa, anang patay kini Abogado Valdez. Isu, ti may sa anam namaan tayo, ang makatulong kada tayo. Bun nga ron nanang. Pinatay damot din. Awan nga tat pakay naigan ni Mayor Placido, iti pan nakapatay ni Atty. Valdez, ana. Apayan ko na kayo dahita, nanang. Gapo, taiso ti agtagi kwa itinalawa akataltalunan akayat tayo ama agraryo. Wen gaya man niya. Kat ni Atty. Valdez ti may sa tumultulong kada tayo. Tapno maagraryo ti daga ni Mayor. Miguel, Ha? apay dagiti agsasaro no alugan ti pulis nga agturong dito'y balay. Anya nga tati umaibaga dagiti pulis, nanang. Anya, maibilang kami a suspek kini Tata Matias iti pan nakapatay ni Atty. Valdez, Sargento. Ay, Linuloko na ita, Sargento. Takasano ko maibilang kami a suspek? Idinto tada kami titultulungan ni Abogado Valdez. Saan may apulos ang maaramit ti ipagpabasolyo kada kami kini Tata Matias, Sargento? Mabitla ang umayakon. Naibag amalam mo, salod. Ha? Ay, Doña Agripina, nay, da kayo at gayam. Sige, sumrag kayo dito'y tayo unag na agsarita. Saanan? Tadyak mat plano ti agbayag, salod. Ay, anya ka diti masapulyo, Doña Agripina, ta. Imay kayo dito'y nanumua taeng may. Aging ga itakat di kampay nakabirok iti sukat ni Almira. Iso nga imayak, takayat ka kasarita, salod. Sika kumante agbalin akatulong mi. Anya, umayak agkatulong kada kayo? No ada pa nakabalin na, salod. Kas ka ni Amira. Di mi tariga kayan ti istein akadwami iti balay. Ay, kasla, saan ko nga amo ti isungbat ko kada kayo, Mayura? Sweldoan ka iti 8,000 iti kada bulan. Lumayat ka nga agpay akatulong mi. Apo, nagdakkel gayam ti sweldok nung mayatak nga agkatulong kada kayo, senyora. Wan, iso umanugot ka kuman iti ijidjayak ken ka at trabaho, salod. Ay, di la mabalin nga ibagak tupay iti anak ko ani Miguel, senyora. O sige, mabalin lata. Ngam di mo ko mabaybayagan ti agdesisyon, salod. Tapno ammo mi mat ti aramidan mi. Agmauyong san nagiti pulis baraw. Apaya data ti pabasulin daan ang patay kanya Atty. Valdez. Iso ti bang tultulong kada tayo. Dahil tangaruti saan ko maawatan, tata. O apay nga imay dagiti pulis itay dito'y balay. Ta imposible mo't ada tayo apatultulungan timang patay itimang tultulong kada tayo. Kasano ang madalusan ta tinaganta iti imatang nagiti pulis baraw. Kasarita tanto ni Atty. Macario Valeriano, tata. Noan niya tinasayat nga addang tayo. Saan nga ta amamati dagiti pulis? No isa patak kadakwada nga oray alun-unin na tatitagan o data tinang patay kanya Atty. Valdez. Panagkunakit di dapat tiyan nga urag sa patata iti sangwanan da, tata. Nasaysayat langin nga iwahayat da ti paraffin test. Iti kasta, mapanagnakan da asaan ada tayo tinang paltog kini Atty. Valdez. Sinumot ngamin di sana mabutang iti dahi di apasamak. Apaglukat pa lang tiruangan alam daw. Nanalbuo nga at nakusbon ni Atty. Valdez. Bareng rumwar tumatlang ti kinapun no. Asaan ada ta tinang paltog kini Atty. Valdez, tata. Yung kasano ang may panagnak ta dahi ta kanang iti otoridad. Bareng dalan data iti paraffin test, tata. Ano dahi ta paraffin test? Babaan iti kunkunada paraffin test, tata. Mamuanda no nagpaputok ta iti paltog no saan. Diyos ka, nagrigatan ti kastaw. Mabuti nga payo na mapanigitalon ka. Gapo iti panakaat atap ta. Ang data tinang paltog ka ni Atty. Valdez. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Nakasaritam ka din ni Salod, nga may agkatulong dito'y balay. Wan, honey. Kanyat ko na. Saan kanupay lang nga makadesisyon? Ibaganan to kanupay ka ni Miguel nga anak na. Panagkunak at narigat itanapatgan ni Salod ti Jayam ken kuha na trabaho. Ha? Taan niya kumati makagapo, honey. Gapo itinapasama kina Torne Valdez. Anya kumat pa kay naigan day jay apagtang. Iti panangalukoy ko kani Salod nga umay agkatulong kada tayo. Gapo ta ni Miguel ket may bilang amay sa kadagiti suspek. Iti panakatay ni Torne Valdez. Anya? Dahil tatiam mo ka rason. Asaanan at arigagayan ni Salod ti umayag katulong kada tayo. Tatang, aldawan. Apaya, di kayo mo lang mapaniwaywayan dagiti dingwan nyo. Ma'am, ama ka ko na rumwar anak ko. Anya? Naibilang kami ngamin kini Miguel as suspek iti pan nakapaltog ni Atty. Valdez. Day tama tirigat na kadagiti pulis, tatang. Tatila mapapabasuldahan na marigatan da amang sulbar iti may sa kaso. Pulo sa di mi maaramid ka ni Miguel na jay. Ta isaw timang tultulong ka datayaw tapno mariporma ti daga ni Mayor Placido. Tatang, saan nga ta Kanya, apaya di mo ituloy ti kayat mo ko mga ibaga. Saanin, tatang? Ang mga nod at dakit di asaan amarisot ti simbang bay aparikotyo. Naibalikas ko pa iti agay ay ayam iti panunot ko. Ibagam latan. Dua talang mo't ngagsangsangaw. Awan mo't sa bali makangag. Kwa, ibagak ti ada iti panunot ko, tatang. Saan nyo lang ko man may bagbagay iti sa bali. Ang mga nod ada nga problema kayo. Malawan. Sige, ibagam noan niya dayta. Saan nga ta anakam ni Mayor Placido? Di pa nakapapatay ni Atty. Valdez. Anya? Lamin, dagana ti kayat tayo ang mariporma. Kat ang mga naiso ti utak, ti pa mapatay. Ay, Diyos ko. Dahito yan ti bagbagak. Addan adelikado nagpaiso ti atap mo, Amira. Boyong! Boyong! Anya ti bagayo, Mayor. Mapan kay ti balay da Matyas kan Miguel. Ibagam kadakwada akayat ko ida makasarita. Anya ti bagayo kadakwada, Mayor. Papaya sa ludsudim kanyak no anya ti bagak kadakwada. Agtung palkalatan iti pangibabaw na ken ka. Sige, Mayor. Ngam, sa dinugayam ti kaya ti pagsasaritaan nyo kadagiti. Mapan ko ayaban, Mayor. Ayabam mida dito yung opisina. Sige, Mayor. Inak nga ro doon ayaban dagiti tao akayat ti akasarita. Amira, siguro, adamot nga tan desisyon mo, may papaniti di jayakin ka pa nagsimpata. Pasensya kan, Miguel. Saan pa yung nakadesisyon? Anya, no kasta, di mo pa'y kahit nga kasarta. Ikan na kumapay itinananay aguntaway amang panunot iti idijaya mapanagsimpata. Saan ka di pa'y ngumdas tinted ko ken ka apanawan, panang panunot mo iti bagbagak. Nariripok pa lang ti panunot ko. Gapo iti sangsangwan niyo kinitatang aparikot. No dayjay ti rason. Amok, addan tumatla panawan ang may panagnak may kinitatang mo. Asaan ada kami tinang patay kini Atty. Valdez? Miguel, nasaysayat na masulbar pa yung umuna dita aparikot yung kinitatang. Sakbaya pagsaritaan ta ti panagsimpata. Sige. No isuti ko na. Siga ti matungpan. Oh, apay ating makter kamatan. Mapana ko. Arupay ti trabaho ki talon. Sige. Ha? Ha? Ada nakakutya dimtang. Ni matbuyong at driver bodyguard ni Mayor Placido jay timte. Ang mga no aday baganakin ka. Miguel, ako rin sa pahisag ka pa umampanaw. Kaduan nak dito eh.
Apay ka sila mabutang ka. Basta, saan ka pa pumampanaw? O sige, kaduan ka pa lang. Bayat ti panakisaritam kiniboyong. Da ka matlagayan dito balay, da Amira, Miguel. Siyak ka di ti gagaram. Doa kayo kinitatamatsyas. Ha? Ha? Anya ti ibagam ka da Miguel kan tatang ko, buyong. Kaya't akasarita eda ni Mayor, ijay opisina na, Amira. Hey! Masapo na malpas ko'y arado. Sakbay nga agal alpinwang ko. Hey! Hey! Tatang! Tatang! Ya Mira. Iso kanday ti pungto ti pagar-arado. Anyata ti bagana. Oh. Sa pandang tasawak. Oh. Tatang! Alsaan niyo pa ilang tanong niyo. Ada pa panan niyo kano ni Miguel? Papanan may. Mapan kayo kano di munisipyo. Anya ti aramidon mi ijay. Kaya't na kayo kano akasarita ni Mayor. Anya ka na ti bagana. Tsaka mo tatang. Di mo't imbaga ni Buyong tirason. Nung apay apapaayaban na kayo ni Mayor. Amo ka din ni Miguel ti papanan may. Amunan tatang. Tanadano ni Buyong ni Miguel iji palay. Sige, alsaan yung tanong niyo. Kat ilinong yun. Tamapan kayon. Nakaawag kayo man, mama. Kaputa kayat ko nga ibaga. Irubot mo amin ang ngarwatan, tagawid ka niya. Anya, bayat kayon nga gamidak, mama. Kaputa di mo matlamayolo ako ng ti agadal. Manmano matla sobrang ka iti pagadalan yun. Tapuro barkada lang tatyar aramida. Nasaysayat lang no agawid ka. Agyaman ak, mama. O, sige. Agrubuhata kita lang. Kat agluwasak ton inton rabi. Agyaman nak tapinatgan nyo ti awis ko, Matias. Miguel. Anya kami ti bagayo ka na kami, Mayor. Napatid sakit di, taimbaw niyo pa iti makanawan nyo ngayon may nangayap ka na kami, Mayor. Talaga na patag ti pagsasaritaan tayo, Miguel. Saan yung nga ruto na baybayagan, Mayor? Ibagayo, no niya ti pagsasaritaan tayo. Panggap, iti pandakapaltog ni Atty. Valdez. Ah, Mayor? Apay, anak pamulagat ka, Miguel. Gaputa jak namnamahan nga iso ti kaya ti apagtutungtungan tayo, Mayor. Agpundo kayo langan. No da kayo ti akin naramid, iti pandakapaltog na. sana na kami, Mayor. Nadalos ti konsensyami. Saan ada kami ti kriminal, Mayor? Anya garo ti kaddayo, iti sangwanan ti gitna. Kenapa yan nagtartaray kayo, iti napasag? Gaputan nakigtot kami, itinapasamak, Mayor. Pudno reta, Mayor. Nalaglagan ti kaso yo, no aklunan nyo langan ti naramid yo. Apay nga ipapilit yung aklunan mi, Mayor. Idinto ta saan mo't ada kami ti kriminal. Sandak nga ingatwan iti boses, Miguel. Adda kayo iti opisina. Pasensya kayo, Mayor. Ura ilibakyo na kayo ti kriminal. Ikarigatan lata ng iti pulis nagkalap iti pamanag na kontra ka na kayo. Apay nga ipilit yaw, ada kami ti kriminal, Mayor. Da kayo tinakita ng iti tao ang nakasango iti mapaltugan ti abogado. Ken iti panagtarayo iti mapaltugan. Dakkelan ng ebidensya at da kayo ti akin aramid. Kumusta tinapanan niyo, tatang? Anya timbaga kada kayo ti karasaan, Mayor. Ha? Karasaan ko na iti sigur nga amom, Amira. Tatang. Itala amang ikaw, may baga mga karasaan ni Mayor Placido, anak. Gaputa. Iso ti atapat nga utak iti pan nakapapatay ni Atty. Valdez. Iso na ibaga kakarasaan ti sigod nga amok. Talaga nga isumag ti atap ni Miguel. Yung agpatinggatay lang iti atap. Anya nga ti bagbaga kada kayo ni Mayor Placido. Imbaga na ada kami ti atapon da ang papatay ka ni Atty. Valdez. Anya? Kasano kumada kayo ti atapon da? Idinto tada kayo ti tultulungan ti abogado. Minamauyong nga ron da itapan ang atap da. Ada kami ti kriminal.
Kasano nga roden, tatang? Sana maturog ti Diyos, anak. Amaw, amadalo santo lang tinagan mi ni Miguel. May papanitipan na kapapatay ni Atty. Valdez. Agyaman akta na sa pagkasing mang patani. At daga di bagam, taynoruray mo ti sangpot ko. Diyaga mo no maragsakan ka huno saan iti ipadamag ko kan ka. Nuan yaman tay bagamon, di nakpaggagaran Agripina. Ni Chloe, inrubot nan dagiti arwatan na iti ababangan ng apartment iti Manila. Sumangpatan ditoy. Wah! Nukasta, talaga di na nituloy ti agadal. Saanan? Taura itugtog na kano ti ulo na, kat di nalakta mapastrek ti adal. Ti amok no iti panagsublin na diti lugar tayo. Kat may pagpanakal kon nga anak. Ngam sayang, tay malan sakin ka, Agripina. Anak aneng nang wano dagmal Placido. Nasirsiri bakpay ngam itisi ka. No nasirsirib ka si kakumandi, Mayor. Di syakto ti sumukat kan ka, inton aggraduar kan a mayor. Takayat daga nga ta dagiti tao. No nasayat ka kadagiti kakailyan tayo, nasaya atak tumat kadakwada Placido. Isungawan ti amok araso na didak kayat amang idaulo iti ili tayo. Para makitan to, Agripina. Ang maguray ka. Isaltang daan na pagsaritaan tayo tabanag. Tadayo pa iti eleksyon. Anya karod ti kayat mo a pagsaritaan ta. Kayat ko amamuan. Noan niya di pangadang ni Salod. Iti panangijayam ken kuana ngagkatulong dito'y balay. Kinunanay di nga ibaganan tupay ka ni Miguel. Abay, di mo ka di pa inawagan aging gay di nagsarita kayo? Saan pa'y? Pues, awaga mon kat amuam noan niya ti pangadang na. Hello, Iya. Papa, agawid akong di damalay. Magadan na kayon kanay mama. Sige. Sumangpet ka nga rodan. Tadito'y ton ituloy mo ti managadal mo. Anya? Ay, tiyak kayat papa. Salbag! Para king kamot lang da ito'y nga raramidak. Oray sana ka makaadal, papa. Bak nang tayumat. Nalawa ti daga apataltalon nyo. Kan, da kayo ti mayor iti ili tayo. Anya kumat pagdanagan nyo nga uray tiyak makaadal? Andiyaman na sa nikuwakit mabalin na mapukaw. Weno agawan ti sabali. E dinto tati adal kat dinto pulos mapukaw kin ka. Weno maala iti sabali. Siyakton, ti mangimaton ka dagiti negosyo tayo. Wah, Kan, siyakton, ti mang tarawidwid ka dagiti nalawa akataltalunan tayo, papa. Iso adida kuman pilitan nga agadal. anya. Ay nga ta. Tapos naglaladuta ka na bigatan. Maditi pagpakik. Amira, andamanan insangpet ko anay imas asidenta. Ah? Anya day tatatang? Nagparte da kong padribong kan tiriyo iti baka. Imuraga ak. Isa da ito yaday ti supot na bit-bit ka. Kita mo, anto. Ay. Oh, yeah, dayo yun day tatatang. Sumabat ka niya kanya maguston nga mo na. Ne, kasla, apay nga, alidukdukan ka ita makaangot iti karnet baka. Idin ko ta paborito am ti pinapaitan na karnet baka. Anja kaya tatang. Anja kaya tanti ang siday ti karnit baka. Marurusok ka. Oh! Apayan balasang ka. Anyat makagapaw tarurusukan ka. Boyong! Boyong! Anya ti bagayo, madam. Inkairwar tilugan iti garahe, tada papananta. Sa dino, madam. Di kan agsaludsod, agtignay kan. Abit lang. Ada ka di ibagam, honey? Adda babalan may kan boyong. Isungain ton sumangpet kami langan. Di pa nang i-drive na kin ka. Anya? Wala nga importante
importante ti papanak. Mas importante di papanan me. Iso nga urayam langan di pa nagsublimi. Wana nga sana mabalin na may tandan ti papanak. Sa dino ay ti papana Agripina. Mapanak iti balay da salod. Damagak no anyan ti desisyon na iti di jayak kenkwana at trabaho. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Papanan nyo nanan? Nakarubot kayo mat. Nakitibalay da mayor anak. Anya ti gagarayo kini Mayor Placido nanan. Saan nga iso ti gagara? No dikat ni Doña Agripina nga asawa na. Anya? Ibaga, amayata kon agbalin a katulong da. Saan nanang? Di kay mapanpatagabo karakwada. Anya? Awan ang takkel ti di jaya ni Doña Agripina asweldo. 8,000 a pisos ti kada bulan. Uray pay, jak kayat ngayon kay agkatulong karakwada nanang. Iti anya rason? Sipod at atapon na kami kini Tata Matias. Ada kami tinang patay kini Abogado Valdez. Imadayon tirik na karakwada. Kunam adumteng tumetla ang tigundaway, amadalusan tinaga nyo adwa kini Matias. Pudno nanang, tatalagamat asaan ada kami ti akin aramin iti dayjay akrimen. Saan kumaati panangat atap kada kayo ni Mayor tirason nga italimong mutigura di tapusong. Saan ko amawat tidakas nga atap da kada kami kini Tata Matias nanang. Iso adidak ko mababalawan. Anak, pinadakkel ka iti nasaya at akababalin. Kat saan ka kumaamang itukit tigura iti padam a tao? Sanak asanto tapno alisto ang mapukaw tigura iti barukong kunana. Iso nga ulitak, di yung gamden ti mapan agkatulong kada Mayor Placido. Kaya't ni nanang mo nga awatan ti trabaho nga iti jaya ni Doña Agripina, Miguel. Tata, ngamlinap dak. Tada sakit tinakam ko kini Mayor. Oray siyak. Naitalimang mutan tiguray ti barukong ko kenkwana. Gapo iti panangatap na adata tinang patay kanya Atty. Valdez. Inawagan na kita ni Hepe, Tata. Anyat imbaga lang ay barak. Dandani ka nun ti resulta ti parapin test. Ngayon wayat na kada tayo. Sana ka mabutang no nyaman ti resulta at investigasyon da. Saan tamot ang nagpaputok iti paltaw, hindi mapapatay niya Atty. Valdez. Sapay la ko mata malawlawagan tun ti panunot ni Mayor. Intun rumor ti resulta ti parapin test tayo. Awan gayam. May sabalik man ti saritaan tayo, Tata. Anya dahi ta barak. Itay imayak iti balayo. Saan ko nakita ni Amira? Adang abin iti silid na itay. Maululaw kan kasla rorosokan ka na. So nga agin ida itay imay ka di balay. Anya? Ni, apay nga roda diyo yung bagay itay, Tata. Tapno nakita ko ma. Kunana, ano mabalain, saan ko nga ibagbagakin ka ti kasasad na. Ang gapot na dinamag mo, di imbaga kaon. O sige nga rod, Tata. Umay kunto kita ninton malang. Kat no saan to lata na saya ati marikrik na na. Kasaritak to. Tayo nakpa-check up kini Doktora Susan. Nana Salud! Nana Salud! Nana Salud! Umay kami man! Awan sa matigagara taboyong. No awan, adda na panan na. Kat iuray tayo latan madam. Salud! Umay kami man! Mabiklaan! Ha? Agdamot gayam madam. Isunjay si mungbat. Ada siguro iti kusina itay, so di na naasikaso adagos, di pa nang pukpukaw taken kwa na. Ha? Ay, da kayo matgayam, Mayora. Buyong. Itay kami ipay nana. Di kay mo't mangikas kaso. Adaak namin iti kusina, tamadamaak nga aglutluto baro. Iso jak nang agadagos, di pa nagkatkatukyaw. Sige, sumrag kayo Doña Agripina. Saanan? Nasaan mi mataranta ti agbayag, Salud? Ay, anya ka diti maipaay ko. Nakaumay kayo, Mayora.
Kayat ko lang amaamuan, lumayat kan iti idijayak kan ka trabaho. Ha? Ay, kwa, Dunya, Agripina. Wen kunayon, nana. Taumay kayo to nagdalo si Jimansyon inton bigat. No tagibas si Tam ti 8,000 a pisos nga imbaga kasweldom idi. Uray anayag kun a 10,000 salud. Basta nagagat kalakit di kadagiti trabahom. Dakkel kantidad ti 10,000 asweldo yun, nana. Kas kay lamang opisina mutan. Iso wen kunayon. Tamayat kayon. Ay, ladingita, Dunya Agripina. Jak maawat ti idijaya yung kanya katrabaho. Anya? Kat no nagdakalan ti jayak ken kasweldom. Sa kalpasan na, paayam. Saan akayat ti anak ko nga umayak patagabo, senyora? Una na, amabiyag na kano. Iso asaan kano anas ken asumre ka kakatulog. Napanakkel mat ti anak mo, salud. Saan anapan nakkel, senyora? Ngamket de, agpaiso amabiyag nakmat nga inana. Nga uray no sa anak asumapol iti pagtrabahwa. No kasta, pinalan ti desisyon mo. Adi mo kayat ti umay agkatulong kada kami, salud. Uwan, senyora. Pasensya, kailangan no. Paayag man ti idijaya yung kanya katrabaho. Nga uray no dakkel kumatiswil daw. Agripina, apa yasan ka matagtagari sipot simbang pet ka? Gapot a pinaay ni salud ti idinjayak ken kwa na at trabaho, hani. Anya? Kinuna kano ni Miguel, amabiyag na kanulatta nga uray saan nga agtrabaho. Ha! Sinalbag. San man ngagpanakkel day jay a Miguel? Nandalipatan nan sana katalhunan tayo langit ah. Nadamag ko pa'y. Asaan dalata sumardeng abumiro kiti mabalinda pagpatulungan. Tapno mariporma laeng dagiti taltalon tayo, hani. Ambisyoso na unay. Siyakit din ti kayat dangik katan iti karbengan kadagiti nepundar ko adaga. Saan na mabalin, Agripina? Talaga saan amabalin, Placido? Iso akasaritam anaimbag ti abogado tayo. Awan bagdanagam. Igam ko tituray ti daytoy nga ili. Kat arig na kuton lang dagdyay amayat amang kakat kanyag. Papanam, anak. Itay nakadigos kakat nagsukat ka adagaws. Ijay balay da amira, nanang. Anya? At apay adi mo lamay parabein. Rantam samot ti mapan makipangmalam. Saan, nanang? Sarong karak lang ni amira. Tamari ka no tirik, nanang. Anya? Sintiag ko na. Ni tatang na. Nabayag kami itay nagtungtungtong ijay talon. Kat na istorya na. Maululaw ni amira. Ken kaslam marurusok ano kan. Anya? Iso ngay nakitaan. Kano talaga madilat na tirik na. Alukuyak nga agpa-check up. Tauray siya kung timang kuyukin ko iti doktor. Nana. O sige, iha. Lutot dagiti ibagbagam akayat mo asidaan. Okay, bye. Sino jay mawag, honey? Ni Chloe, nagluasa na sumangpat. Aliya. Kat no yung baga kiti may sa driver tayo. Asukunan na di Manila. Di na kayat ti pasukon. Tanda ka nupay dagasan na abarkada na ija panggasingan. Aliya. Uray iti panagawid no. At dalat na barkada na pakadagtakan na. Bay amon, uray ta sumangpatan, hani. Bagbagam tuman anay baga paman na sumangpad. Naskan nga ilugar mo matimang bagbagakan kwa na, Placido. Ha? Si kaman lang ti makamu iti anak ta Agripina.
Mabitlaang, gumaya ka. Naimbaga malamya, Tata Matyas. Miguel, talaga ngayon pay sumtimay. Gapo tamadanaga na kiti kasasaad ni Amira, Tata. Agora ka nga raw, nagparwarin iti silid na. Ha? Saan ka di pa rimrimor? Saan ba ay? Malamin ka no, nung rumbar iti kwarto na. Uray naklatan dito, tayo nakayabat. Uwan, Tata. Diyos ko, sapay na kumata sana kimaruti sa gabanit kay Ayatek. Ha? Ni aktor ni Valeriano. Isuto yung mawaway. Hindi nga tatibagan. Hello, attorney. Anya? Kaya't dak ang makasarita inton bigat. O sige, attorney. Umayak dito opisina nyo. Uwan, attorney. O sige. Bye. Miguel. Tata Matyas. Apay adi yung kadwa ni Amira. Talaga ka na, amadit ni Bagpagina. Ha? Sa baliwam tulangin, sa rongkara. Anya? Tata, di lang mabaling ngayon nakitaan iti silid na. Pasensyakan ba raw? Ngam talaga di na kahit ti masinga. Baliwam tulangan, timang pasarkan ko na. Nagadukit din na putahi ti pinalodom, Agripina. Amin dagita makita masidan, kat pinaluto ni Chloe nga anak ta. Aniya. Barang no dandani itan ti anak ta, magagaranak matan ti sa sangpet na hani. Sinalbaga. No siya kadyak magagaran. Tasan tamat na may pagpanakal, iti susangpet na dito lugar tayo. Uray nagsardanyan nga agadal di anak ta Placido. Ipagpanakal kung tulat ta nga isu ti anak ko. Iso tinamnamaak. Asumukat to kumakanyak kas mayor. Ngam di mo't nakaturpos di pa nagadal na. Uray saan anak katurpos, kat mabalin tulat tamat nga kandidato. Sa bagay, ngam nasaysayat ko bamot lang no adamot ipagpanakal na diploma na. Sang kapirgis lang a papel ti ibagbagam a diploma, Placido. Nagadon, sang kapirgis apapil lang ngagpaiso ti diploma. Ngam no magunod kumamot yanak ta, dakal na pakaidayawan ta naganakin ko na. Mala, lipata mo ti ibagbagam a diploma, akayat mo amagunot ti anak ta. Mayor, Doña Agripina, agdan ni Senyorita Chloe. Nanggagmuha ni, at tadya anak ta, umay ka, inta sa bata. Nay, Miguel, pagbiit ka matitinapanam. Ay, kumusta ni Amira? Saan ko anak kasarita, nanang? Anya? Naapay, di mo't nagkapukay, di balayda. Uwan, nanang. Ngam sana kayat ni Amira ti paisturbong. Ta, guri-gurin ka, no? Talaga maritirik, nana. Barang sumaya at ton tirik na inton biga. Ison tulat tanti papan mo pa ng sarong karken ko na. Uwan, nanang. Kan igatangak to man karagiti paborito na prutas. Baring sumaranta no makapangan. Amira, anak. Amira, bumangon ka sa mga aldautan. Amira. Di mo sumumbat. Maturog nga ta. Ay, saan ba't kaya man nakalak? Ito ang kulatan. Amira. Apa nagsangsangit ka? Anyak na sakay. Tatang, nakasagsakit. Kanya, dapat man tamuging mo. Tamangan mo, ang nagurigor mo. Saan ka mo't nabara? Anya tinasakit, balasang ka. Tsak may pagkakit, Tata. Agsaw ka kuma.
Pinasakit ako na. Tatang, Ibagam atap na amaw. Ipan ka iji ospital. Nanyaman na ita nasakit at marikrik na. saan? Saan ko akayat nagpa-doktor, tatang? Angin ko na mo't nasakit. Anya nga na ita nasakit. Di mo mo't ibaga. Apa kita anak mutlatan. Anyat na sakit mau. Di, tiyan ko, tatang. Awan, nasakit ni tiyan ko. Ay, lukas ta. Ipan ka nga rin iti ospital. Tapno maagasan ka. Saan ang tatang? Agkalkal mamit kitin. Sigurado ka. Awan. Saan na masapol nga agpa-doktorak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Nagdadak ka tibungan lagi ti mais ka. Makaay, ayo abuy buyay. May palubos ti apo. Mabalinton nga apita, ninton umay abulat. Tata Matias! Ni Miguel, isot lumasinag dito ayan ka. Imbag ta nakita kayo, tata. Apay, atay bagang baraw, naggapam ayat, pitak-pitak mo nagiti sakam. Madama akmat ngagpadpadanong karagiti pagay ko dita bangi rawaig, tata. Gamimpas pasarak ko timay dito eh. Baring makita kayo. Anda ka din napatag pagsaritaan ta. Napanak iti opisina ni Attorney Valeriano, itay bigat. Tay nawagan na kinikalman na kaya't nakamakasarita, tata. Kahit anya nga raw, tinagsaritaan niyaw. Kaya't da tayo kano ang makasarita aman nalon, iti opisina ti Dar, tata. Anya? Wen, tata, kit kaputa da kayo ti dadaulom eh. Iso dagdago sakmat nga imay dito eh. Itigas tayo bagak kada kayo. Narigatan, ang mga numalipata. Ala, pakaamuam to nga raw, nagiti kakadwa tayo aman nalon. Agmi-meeting tayo. Sa dino adiso, tata? Itim patakder tayo akamarin, iti pong tutitalaw ni kakapidraw. Kanon to nga rod? Orenton bigat, oras ti alas 9. O sige, tata. Isunto ti bagak karagiti kakadwa tayo aman nalon. Agpartiyak to iti pato. Ay mayat, sa tumutan ti agluto iti napaw eh. Sigurado abasi matiyag to namanong Nestor kan Uncle Gondo. Tayo suda tiyag parparto at karagita ang produkto. Ay lakit di ah. Sigurado nga dan tumabartag no sa nga burnay ti itugot nanto abasay. Awan gayam, tata. Malagip ko. Kumusta ti kasasaad ni Amira? Ay na, naklatak iti isasara ko iti silid na. Ha? Apay? Natadakit din iti suling agsangsangay. Anya? Apay ka no? Kimaro ka rin ti sakit na? San mo tanabara, hindi dapat timuging na. Kunana ang nasakit ka no ti tiyan na, ngayon pagsangsangitan na. Kasta ka rin? Hindi ka madanagan baraw. Ta sakbay ngay mayak dito talon. Naimbaga na yun, ti sakit ti tiyan na. Mayor! Oh, abay. Sang-sangpet mo lang manipot iti nang ibaurak. Kan ka ngumkaslad na kayat mong ipadamag. Talaga nga da, Mayor. Kat sigurado abo maralaki di manandag iti pidit-pidit yun maamon nyo. Di mo ba ibayagan wanyaman day tanasaga mo at damag buyong? Dagiti katalunan nyo, Mayor. Agmi-meeting da kano inton bigat. Iti pakarso nga inaramid da iti pungto ti talon ni Kapedro. Anya ko matbibiyang ko nagmi-meeting na. Agoray ka. Nadamag mo ka din wanya ti pagtataripnungan da. Panggap kano ti ilablaban da pan nakaagraryo dagiti talon nyo, Mayor. Anya. Dukasta. Masapol ang mabakdan to iti panagmi-meeting da buyong. Anya ti plano yo, Mayor? Kasaritam dagiti kakadwam.
agpamarangdan to atulisan. But nganda dagiti katalunak mawata mo. Wan Mayor, matungpal kas bili niya. Malagip ko man ang tinaramit kanyak ni Mayor Placido. Di saanan ngay sasangbat ti binulan ko. Di ka muna. Diyawanan bain a Mayor. Di mo kamudan tagipulong amira. Tasana ka bumtang amang papatay kada kayo iti amam. Numadadal ti tayaw ko akas mayor. Yang kasano nga rudan. Katagdadagsan akon. Sino ti bagagto nga ama? Ti si Kuko. Magkayap. Malagip ko ti iti Jaya ni Miguel apa nagkasarmin. Anya ti aramid. Nakadadayo titurong dagiti mata magribina. Anya ka diti pampanunutam. Ni Chloe nga anak ta. Kunana nga agtalaw ka no ipilit ta nga ituloy na ti panagaadal na. Anya? Kunakmat nga minkan ka. Santan nga ipilit ti panagaadal na. Ha, buyisid gidi. Talagang ay malaking ka na diyang anak mo, Agripina. Anya? Sika ti malaan dya anak ta. Saan kit di asyak? Ngam nasiri ba? Saan ka nagmalakas kin ka? Agpada ta amasirib, Placido. Ha? Wanang sikat inang ipasngay kang kuwana. Asino nga ro di dati malaan na? Isardeng ta na pagsaritaan day taba nagplasido. Kat, anya nga ro di ta? Ti desisyon mo. Saan tan nga ipilit ti kayat ta ka ni Chloe? Tama nga no ad-adda may sungsung iti saan anasayaat. Sige. No isot kulam, makamukan, Agripina. May surusur ko matlangan anay baga karagiti amin ang kakadwami aman nalon. Kini Mayor Placido, ti meeting mi initong biyat. Ina ko nagdigos. Tanapan pa siya rin ni Amira. Baaring no kaya't nakitan asangwen, ti ayatay. Amira, anak ko. Umay kan, tamang malimtan. Nakaluto ako. Anya tilinoto si datayo. Lauya ako kung tibaka. Ay, jak kayat tatang. Apaya di mo kayat, kat no paboritom na jay. Basta, jak kayat kaya mo na. Marulusok. Nay, tulok kamot ngagpaisawn. Marurusok ka kiti pa ng ibagayo. Karnit baka ti si datayo tatang. Anya nga raw, ti kayat mo asidaay. Kwa, ada ka di pa itarong kan parya iti ref. Adapay. Sige, kayat ko ti pinakbat. Isulangan ti luto ka si Dak. Di ta kayon. Napanan iti kusina. Agluto ka no ti pinakbag. Kay kayat nakitin na dyan, ngam tininauyak ako kung tibaka. Anyati ko na, Agripina. Imbaga ni Chloe, kayat nang imatunan, tinalawa kataltalunan tayo. Well, kidkidawan na apos ganta nga administrador ay tinalawa kataltalunan tayo. Wanang madagdama problema tinasawa daga. Kayat, dagiti katalunan tayo amariporma da yadaga. Amo nagatamat, ti aramidan na, ni. Kasanon, no may palupos na amariporma tinalawa daga tayo. Adda tamatamang subaybay kan kwa na. Sabagay, ngam nasaysaya at kumano dagiti negosyo tayo di matunan na.
Di na nga rod kayat. Tatimat pa nagbalin na nga administrador ti kayat na. Ala. Panunutig to pa yan ang bagday ta. Tama nga no ad-adan tukit ding ad-darum sa problema no agbidutak iti pangadeng ko. Nabsugak, tatang. Nagustok ti pinakpet. Mas daawakin ka palasang ka. Kinay kayat mukit din tinatang, nanday ni nauyak ako kung tibaka. Saan kayo na mas daw, tatang? Sigod mo naman nagsidaki tinatnatan. Bagay. Wen kaya, aday baga ka na kayo. Kanya day ta, balasang ka. Awati kon ti iti-jaya kanyak ni Miguel pa nagkalay sa amin. Nagpaiso ka day. Hindi ka agang angawlaan. Wen, tatang, adpaiso. Saan kayo nga angawan laan? Nakapangading akon. Ay, agyaman na ang balasang ka. Kaya't pumutin ang makiasawa ka. Anak pala kadwayaw amang padakkel tao kanagiti anak yaw. Unay kayong tatang. Kaibagbagak pala kayat kundi makiasawa. Nagarapaap kayon iti apo ko. Ay, siyempre, dapat magagara na ka na madaan iti apo ka. Boyong! Umay ka man! Yati ba kayo, Mayor? Masinag ka di ka makipimpinok ka kanya. Matuloy ka dimot lang ti meeting, dagiti kataluna kitang aldaw. Wen, Mayor? Iti ka dimot lang lugar, ngayon baga dati pagmimitingan da. Wen, Mayor? Iti inarami da pakarso iti punto ti talo ni Kapedro. Dukas da. Nakasarita mon, dagiti kakadwam, amang butbuteng kadagiti manlalon. Wen, Mayor? Ito ay mawag ni Punso. Kat adada ka no amin ng rejerisasyo. Pues, danunim nga rodan nida. Katiwan-wan mo ida iti rumbeng nga ramiden da buyong. Wen, Mayor? Ngem, ulitat, but-but ngen dalaeng ida. Mabitlaang, umayakon. Kumusta ka, Amira? Miguel, si kamat gayam. Sumrag ka. Pagyaman na. Apag-isutin may ka. Ada na pati ka pagsalitaan ta, Miguel. May panggap ka rin sa lunat mo. Ungayan, napad ka din nagpa-check up iti doktor. Saan pa'y? Sana may papan iti salon at ko ti kayat ko pagsalitaan ta. Ano nga ron? Di na ko mapaggagaran. Ibagamon man niya ti pagsaritaan ta, Amira. Kwa, may papan iti idijayam kanya ka pa nagsilpatan. Ano niya ti desisyon mo? Mayat ka rin na makikalay sa kanya? Saan kan pumatang agbabawi? Amang ikalay sa kanya, Miguel? Apay ko mga agbabawi ha. Idinto tayo ayatan ka unay, Amira. Oray siyak. Ay, ayatan ka, Mahal. Nakasaganak ang mga ipusta itibiyag ko para ka. Kasta ti kinapatid mo kanya. Sapay na ko, Ma. Kasaan tong agbaliw dita pa nagayat mo kanyak? Saksik ti langit, Amira. Si kalaan ayat ingganat tong palbiyag. Agpaiso, Miguel? Well, iso nga ibagam ko man no anya ti desisyon mo. Kaya't mo ka din ngagsimpata? Uwan, Miguel. Agpaiso? Saan ka rin agangangaw lang, Amira? Saan ang agang angaw, Miguel? Talaga nakapangeding ako na makiasawa kan ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanang! Nanang! Umayo man nilukat ti daw. Darasan niyo! Uway, umaya ka.
Nanang ko. Apa niya inarakop nak anak. Anya tinaknakan mo aya, takasla nakaragrag sa kaunay asimbang part. Gaputa kayat mutlaangan ni Amira nga agsimpa kami, nanang. Ha? Paiso anak? Nanang. Saan ka mga rabrabak? Puno ti magbagak. Nagsaya atin no kasta. Ay, inakto nga rin pakaamuanan dagiti nasisingid akakabagyan tayo. Mapantay ton dumanaw. Diyos ko, sabay lang ko ma. Ta sa anak ka nagbidot, iti pangadin ko makiasawan ka ni Miguel. No sa anak lang nagsikog kapot inaramid kanyak day jaya ang mayor. Adayo ang mapanunot kunti makiasawa. Amira. Ni tatang, umay dito eh. Sana mabali na madlaw ng agsang sangitak. Pagsangsagit kan samot balasang kao. Ni, saan tatang? Napulingan na kami ni so alidlid-lidet dagiti matag. Kunak nagsangsangit ka itayag. Saan? Anak, saan ka nagbabaway? Itinagbalin ang desisyon mo. May papaniti pa nagsimpayan ton ka ni Miguel. Saan, tatang? Ay, nasayat. Ano kasta? Nasaysaya at numakiasawa ka. Tadak pa lang ang mga aware ka na itagbalin to nga anak yaw. Uhen, tatang. Sige, mapanak nga roda ni Jitalon. Ay, ubon kaya. Di ilaklak ama yung ton aldaw. Sa anak nga umay mangal daw dito balay. Ni, apay, adda ka di pakipunsyonan nyo? Awan, ang adda meeting may kadagiti kakadwa ka man nalaw. Kahit napagtutulagan may, nagluto kami tulatan iti pangaldawan may. Sige tatang. Anya-aya ti pagmimitingan nyo. May papaniti ilablaban tayo apan nakareforma ti daga. Asuksukayen tayo. Hello, Boyong. Kumusta kayo niti lugar ang nagpwistuan niyo kadagiti kakadwam? Okay kami lang dito, Mayor. Adda ka din dagiti jaskiya katalunak iti lugar na pagmimitingan da. Adudan, Mayor. Adda pa lang sumangsangpot. Sige, agpaliiw kayo lang, Boyong. Wen, Mayor. Pero litak, pangbut-buteng lang tiaramidan niyo kadagiti sinalbag katalunak. Agulimag kayo kakadwa. Ulimag. Tarenggan tayo ti bagati leader tayo. Agyaman na, itikadayo amin, kakadwa. Inangay ko na ito tarip nung, tada na yung bagadamag, arumbang unay amamon niyaw. Kuna ni Atty. Valeriano, nga itilaksid ang napapatay ti may nga abogado tayaw, ang mangilamlaban iti pan nakaagraryo ti daga asoksokayan tayaw, ket itultuloy na lata ti mangtulong kada tayaw. Ken kunana pa kakadwa. Ako yugan na tayo iti masaknan nga opisina. Takayat na tayo akasarita ti mangidadaulo iti nasao nga opisina. Anong kung araw, ipapantayo. Dayta ti pagtutulagan tayaw. No anya nga aldaw ti pan nakasango tayaw, amapan iti nasao nga opisina. Agulimak kayo lang. Di kay unay makatagari. Taamangan no ada makadlaw iti panagsiin tayo. Akas la marabutit. Mayong, timakdaran lagi ti manalon karag ti nagtugawan da. Nalpasan ti meeting da karado. Dito yung tinapinta sa gundaway. Apanang butbutang tayo kadakwada. Mayong. Kardo, agpabutukan. Adda na tamaan, Kardo. Delikadon. Pumanaw tayo dito.
Ustunan, Mayor. Sardengan da kumanadanog-danugan. Imbagakin ka, abot-bot ngan yung langit, ha? Ngam apay nga damot ng pinatayo ka sa kiti katalunak, ha? Ay, sana na gagara, Mayor. Nayaw awan na bala, tinakatama ka ni Kapidro. Sumaranggan! Di ka nagkalintigan. Tad-ad na nga gumila. Hayab! Tipungtod ko ka na kayo. Ay, sorry, Apo Mayor. Hello, Amira? Apa nga mawag ka? Napunta na nga ko iti radyo din ang pasama kapan nakapantong ni Kapidro. Ayan yung kadi kadatatang. Adda kami dito yung morgue. Itay napaltugan ni Kapidro. Intaray mi ada Agust dito ospital. Ngam, hindi klara mo ti doktor at dead on arrival. Diyos ko, anya dagituin na mapaspasamak, Miguel. Adda ka di amoy ang abason ni Kapidro iti pata na atao. Naisot ka po na pinaltugan da. Awan ti ammo mi, Amira. Nakasaysayat unay ni Kapidro. Lugasta, awan atapon yung akin aramit iti napasamak ni Kapidro. Oh, Adda, Amira. Ha? O sino? Ni Mayor Placido. Tatang, san arumbang ano asino laditan ti at atapon nyo iti pan nakapapatay ni Kapidro. Ta sino kumapay ti atapon mi asabalay? Tatang, nabilag at tao ti at atapon nyo mastermind iti pamapatay. Wen, ammo may. Kat iso lang ti makabaal amang bayan iti kriminal. Tapno pagudas na nagiti kagura na tao. Wan ang Ammo ti mayor, no kasano ti kinaingat ni Kapidro, iti ilablaban mi akarbengan tayo aman nalaon. wan, ngam, at adalan ang maarunan ti pungtot kada kayo ni Mayor. Nung maamuan na nga isuti at atapon niya mastermind iti nasawa pamaltog. Saan kami amabutang, Amira? Nakasaga na kami alumaban, aging gakan patay. Nanang, nakasari tayo kadin nagiti nasingad akakabagyan tayo. May papan iti intay to idadanon kini Amira. Uwan anak, ngam idi madamag dati napasamak apan nakapaltog ni Kapidro. Ket kunada nga itantantay paylaeng timapan makisarita. Anya? Apay? Gaputa, mabuting da ka na. Unang, saan mat at ti pamilya ni Kapidro ti mapantayo kasarita, nanang? Ti mat pamilya da tatamat jas. Uray pay, mabuting da kanulat ta, tamay may samat apurok ta ayanda. Kanon to nga ro ti kada ipapantayo, nanang? Kunada, apalpasan tayo laangan ti tabon, tasada kanto idanaw. Anya? Ay, kasano no mabayag amay masayag ti bangkay ni Kapidro? Amang ano agbabawin to ni Amira. Saan nga tamot ang makabulan, ti pan na kay masayag ti bangkay na? Siguro kat siyam lang nga aldaw barok. Taawang mat kabagyan na nga da iti adayaw. Anya nga tano, datay latan ti mapan makisarita, nanang. Bayan yun nakiti kakabagyan tayo. Oray saan dan nga mumay? Anya? Ay, nakababain. Naibagak meten kadakwada. Amang ano, di danto meten kayat ti umain to nagkasar ka. No saan ta akadwa nga pandumanaw. Anyan da di ariknak. Ay, nagrikat kayam di akinaw. Diyawanan pait na Mayor Placido. Sana kumakastuitan o sana gapoy ti kinaayop na. Naibaglakit din na nakaawayan ni tatang. Andan iti kataltarunan. Ang mga namaburburtsaan gapoy ti kakastoy kasasaad ko. Ang mga Sapayan daw may. Sino day ta? Shak, Amira. Ni Miguel, ayusin ti lang haka. Diyak kaya't amadlaw na nga da sa bali ang mariklik na kiti pagik. Kunaklan wada na panamitay awan mangilukat iti ridaw, Amira. Pasensya ka na kumahan.
No, Jack, nangagadagos ti panagtuktok mo. Nakaturo ka ngamin itay. Aputan na po yata nakidirabi eh. Di mon samot ton may turuturog, ti panangururay mo kada kami nga umay dumanon. Ha? Uwan nga ta. Kasta nga tangag pa iso, Miguel. Kaano kayong umay? Dahil tangarod ti gaputi na kaumaya. Apay? Gaputa, saan kampay lang nga umay dumanon? Anya? Apay? Makabababawi ka kadi, itinaibagam kanya kiti. Agsangon ka kadin amang ikalay sa kanya. Sana nga sa noon. Ay na, ipatay ko saan mo, di ka maasawa. Anya? Apay nga rod adira pala dumanon. Kwa, gaputada ka no, panagbutang dagiti nakasarita ni nanang at kakabagyan ni nga umay. Gapu iti pa ng kapapatay ni Kapidro. May sangarod at purok ti ayang tayo. Apay kumangay amabutin da. Idinto ta, ipimot pong tuna ti amyanan ti ayan ti balay da Kapidro. Idinto ta, adda kami matitoy pong tuna iti bagatan. Mabuting na kanulat ta. Gaputa paltog ti nakatayan ni Kapidro. So nga, itong malpas kanulatan ti tabon ti ay mi. Sige iso ti kunayo. Iso ti masurot. Unakin ni nanang ada kamilatan ti umay makisarita kada kayo. Yung kunana man, mga agpauyo dagiti kakabagyan mi nakasarita na. Ala, di ka madanagan, Miguel. Makaawatak. Agyaman na kamera. Guray ka. Apay akas na aglulusyaw tilangan. Ni? Saan mo't Anyasa. Kat no ni. Isla pumuspusyaw ka. Gagangay na dayto, itanapo yata nakidirabi eh. Di ka madanagan, Miguel. Awanda ka sa mapaspasamak kanya. Nakasta. Talaga nga awan ti Marikrik na. Awan, kunakmat. Madanagan na to ni. Kas lajak may gad ti agtrabaho ni talo. Numamuak nga da sakit no. Honey, anya ti pagdurasan ti investigasyon dagiti pulis. May panggap iti napasama ka pamaltog iti na minsan nga aldaw. Awan pa itapan lagi ti pulis. Nagkapsot matan dagita a pulis nga agim investigar. No aging gaita kat awan pa'y pagdurasan iti pan nakapatay ni Kapedro. Apay kumaababalawan mi da. E dinto tadi damat nakita tinapasama ka krimen. No talaga nalaing da nga gimbestigar, honey. Ada ko man pamalpalatpatan da, iti napasama ka pamapatay. Salbag, no nalaing ka Agripina, si Kanti agimbestigar. Anya, apay ko maasyak. E dinto asa anak mat a pulis. Tapno amom tirigat na, no kasano tagimbestigar. No agsasaw ka, kas kalakalaingan. Pato apangkis. Kapidro, ikarime, tuntunan mi justisya iti napasamak ka. Diyos! Mayor! Iyan may nga utos iti panagapaltong na. Agpapada tayo ti atap kakadwa. Isumat ti atap mi ka ni Miguel. Ngam aging tayo lang iti atap. Sa awan mo't ebidensya tayo kontra ka ni Mayor Placido. Mayor! Mayor! Magipinpinukaw ka man. Umasidag ka! Apay, anya man ang tinasagap talapayag mo damag, takas tao na yapuram ngay masidag. Napan na kilamay ti kasinsin ko. Kinikapidro iti kalman, Mayor. At nanangag na pagsasaritaan dagiti tao iti lamayan. Tanya kumatbibiyang ko, nga nyaman deta apagsasaritaan da iti lamayan. Dakkel ti pan nakapektaryaw, Mayor. Apay anak ko nam di kasta. Andat pagsasaritaan da, ha? Nangag ka no ti kasinsin ko kadagiti tao. Ada kayo ti atapan da nga utak ti pan nakapaltog ni Kapidro, Mayor. Niya,
Dahito yung di kunkulong! Apa ya ginabildak mayor? Da kayo tiga po na kadagiti kakadwam da kay taking baso. No apay nga tapon dak asyak ti utak ti pan nakapapatay ni Pedro. Agpay sumot mayor. Sulbaga! Pinarusukan dak manan mayor. Atay wanak, tamangan no iti sumaruno paltugang kan tapabutag ti pangabangat ti ulong. Panaw! Wan mayor, mapanaon. Sulbag, pakamatang kalakwat balalo ko. Sana mabalin. Adi mapuna si Dakas nga dagiti tao kanya. Masal pagkabuyong mangirobo ka. Mangpanuluta kiti pamuspusan. Tapno madalusan tinagan ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nay, Mira. Apay anak, adayo ti turong dagiti matam. Anya kaday ti pampanunuto manak. Awan, tatang. No awan. Apay nga raw, takas na nakaununag laon, ay pampanunuto. Malaglagip ko lang namin dyan na ibaga kanyak ni Miguel, di kalman. Anya, imay ni Miguel di balay di kalman. Wan, tatang. Kasalsalog yun ang panititalon, di imay ni Miguel. Anya, timay na imbaga. Di man may ipanggap iti pan nakaitantan ka no, ti panangdanon da kanyak, tatang. Anya, itantanda ti umay dapan nakisarita. Anya ka no ti makagapaw. Ay, adda ka nung amin panagamak dagiti kakabagyan da dumapaw ti purok tayo. Saan pa ana itabon din napaltugan na kapurukan tayo. Ay, una yan. Di pa lang amin isudalatan nga gina ti umay makisarita. Mabain ka numot ni Nana Salud. Tanalpas na kanumot ng ana ibaga kadagiti kakabagyan da. Sa bagay, siyam nga aldaw mo't laki di Di pa nakaimasayag ti bangkay ni Kapid raw. Wan, tatang. Kat ko na ni Miguel, apaman ka no amalpas ti tabon. Umay danton adagos, na makisarita da kada kayo. Kaya't kaw ang nabunggan to ti kasarmaw, anak kaw. Anya? Ay, diyak kaya tatang. Simpleng turatan akasar ti maaramid. Ay, sana mabalin Adaw ti kakabagyan tayaw. Ken adaw ti gagayem kaw akayat ko nga imbitaran. Isa masapol abungga ti kasar. Magustok da iti aratem asalamagi ken santol. Naalasam ng kasla sana ka mahal sa man dito eh. Mira, ano takan ka na? Kuat, tatang. Daytay man inartem asalamagi ken santol. Adalim mabasa naglako ket gimatangak. Na, hangot na lang kat ne. Ore lang tubogan tingiwat ka. Di sobrang alsam na. Saan ang naalsam, tatang? O, ramanan nyo. Nakayat, nalaka maalino na tingipon ka. Di alsam. Ang magusgustak, tatang. Di mo unay Tama nga no. Ang sakit tumanan ti rusok mo. Ang dulok kan tumanay. Saan, tatang? Ibusak da ito yan. Sayang mo't no ibaleng ko. Kinatang ko pa eh. Sika man langan ti makamaw. Sige, patuloy ka ti mapaniditalaw. Ani, apay di mo pinaibaba dagiti napanyo grocery ka ni Buyong. Gabotasan na para kada tayo dagijay. Pangipanam nga rod kadagijay. Para itinagminatay, hadi. Iti pamilya ni Ka Pedro? Well, kaya't ko tulungan dagiti na ulila ni Ka Pedro. Hani, saan ka asanto? Tapno agaramid ka pailaang iti kinasayat kadakwada. Amo masikat at atapon da mastermind iti panakatay ti kamang ti pamilyada. Sa tulungam ida?
Amo mamaysa ka na paglan na politiko. Kaduray na dagas nga atap na kaniya. Hayat kong ipakita lat na ti kinasaya at ko iti padag at tao. Nasaya tunay ta nagdanon ta dito minatayan, Tata Matyas. Apay, ada ka di ibagam kanyak, Barok. Imayak ka din na minsan ngal daw iti balayo. Yung di kayo nadanon. Wait, naibaga kanyak ti anak ko na ita. No kasta, naibaganan ka na kayo ti panangitantan mi iti umay mi panakisarita, may papan iti panagkasarmi. Wait, Barok. Sapay la kumata, maawatan na kami, Tata. Managbutbutang mo tunay dagiti kakabagyan mi. Gaputa, kapurukan nyo to'y nagminatay. Maawatak. Alright, dandanin maitabon ni Kapedro. Wen, Tata, sumagmamanulangan ngal daw. Kata, itulod tayo ton, iti maudi a pagtungpalan. Iso na lang taging nga ita. Awan pala ti maitudo dagiti pulis. No asino dagiti kriminal. Wen nga ron, Tata, dahil iti paggidjatan tinakurapay kan baknang. No baknang, wano mapigbig at tao ti napapatay. Mabalin anak magkumaitan dagiti kriminal. Ay, sada nagsardeng alugan iti batog tayo. Ni kaya mayor ti dimtang. Isaw niya yung dimsaag iti lugar. Naimbag ngal daw yu amin kakabsat. Imayak, taumay ko ipakita ti pan nagipagriknak, iti napapatay ang kataluna. Ket na kayo, Matyas. Miguel, di kay kadiagyaman, iti yumay kumat pan nagipagriknak, iti kadwayo ang napapatay. Agyaman kami, Mayor. Takas kayla mapilpilit nga gyaman. Di na kam mababalaw, Mayor. Tamo mi anapudot lat ti ulo mi di kini Kapedro. Idi si bibiyag pailaan. Gasta. Kahit gapoy tinayta, iso nga tatapan yung matan nga dapan na kay naig ko, itipan nakapaltog na. Kasta ka di, Miguel? Di mo may kat iti panunot mi dayta, Mayor. Tamo mi adiyo kayat ti ilablaban mi apan nakareforma ti dagayo. Apay ngamin, akayat yung agawan tinagak, idento ta nagling etak, tinggatang ko, itidayjaya daga. Adalintag arumbang nga surutan niyo, Mayor. Iso ti ilablaban mi. Tadi yumot bigbigan dayjay alintag may papan iti panakagraryo dagiti nalalawa adagdagayo. Ha! Tapagpungpung to tindakit din. Mayor, Miguel Barok, isardeng tayo sa saritaan. Nakababain ka nagitipado tayo makilamlamay. Juan, baliwan tayo ti agsasarita talo. Sana rito'y ti pagdidinis ko tiran tayo. Boyong, ibabamon nagiti ayuda ng itadta kadagiti nagminatay. Anya? Imaymot ni Mayor Placido itinatayan, Tatang? Wala anak, nang iti ayuda ka na iti nagminatay. Di karasan. Agin sa santo ngam demonyo mat. Apayan na ko nam tikasta iti sigod nga amo manakaw. Tatang. Napaulimag kan, sungbatam ti saludsod kao. Apayan na ko na makarasaan kan demonyo ni Mayor. Ang gaputa kinunayo amabalin nga iso ti mastermind iti pan nakapapatay ni Kapedro. Day tamat ti gapo na. Makagura aklao na iti dayjay. Iso naibagak akarasaan dayjay Mayor. Atap mila ang paydayjay anak ko. Iti tulo ti panagsaritam itay kasla punpunlaw nga isaw ti akin aramay. Honey, papanan ni Chloe. Maban kano'y ti balay da Matyas kan Miguel. Na kumprontaran na ida. Anya, tapay akumprontaran na ida. Anyat basol da Matyas kan Miguel, honey.
Naistoryag ti pan nakiring gorda kaniyak. Dayay, nakabungtot. Iso amapan ka no magkisarita kadakwada. Saan amabalin amapan? Tamangan no anya ti aramidan da kan kuana. Oh, padasan da pagaramidan iti dagas ti anak ta. Magkita na. Oray no nasing petak iti matang dagiti tao. Kabalak ti pumatay. Apay ngamin adi mo na igawid ni Chloe. Diyak na igawid. Taytay na ibagan na ti papanan na. Pimanawadagos. Surutak dyan anak ta Placido. Amangan no may sagmaak. Di damat nga damay turada pagaramidan iti dagas Agripina. Kaya't ko ti makasiguro. Iso asurutak dyan anak ta. Saan arumbang akarikyaryo de a mayor? Gaputan na bagklan a demonyo. Anya, anyat sarsarita amon kani Mayor Placido. Iti namin saan, nagsarsarita ta, karasaan kunam. Sa ita, kunam manan, anapiklan a demonyaw. Talaga mo, tatang. Demonyo day jay. Adda ka di amom apalimod ti Mayor? Kina demonyaw, balasang ka? Tatang. Apaya di ka makasungbat. Awan, tatang. Awan. Sana mo paling ibagak tinaramit day jay a mayor kanya. Amira, umayak man. Mabitlaan! Amira, Ha? pasensya ka no dito ti kinamang ko. Apay, anyat na pasamakan ka, Miguel. Ada ka di kinaririm? Ada intarayam? Nasalawnak ni Chloe nga anak ni Mayor. Itay, inak ko may talon ko. Nakirininggur kanyak. Anya? Apay? Kapoy ti pa nakadamag na itidakos nga atap ni kinipapang na. Sungag kong puntot. Itay nakita na. Naturungan na kitipaltog. Anya? Ay, Diyos ko. Miguel, kasano na nakalbit na ti paltok at napatay na ka. So pagyamyamanak kini Apo Diyos. Di na mutla nakalbit niya igan na paltog. Makitak lang kaya Chloe. Si Direk. San? Bayamon. Mga ano si kamot isulat na pagaramidan iti saan anasaya, Amira. Diyak mapalapos tinaramid ken ka ni Chloe, anak. Iso nga inak kidya balayda. Kasaritak day jay a babae. Anya? Saan na? Ang mga ano na kayo mati pagaramidan na iti saan anasaya? Ay, diyak kabutang day jay a Chloe. At dala nga rumabat ti saan tayo pa nagkikinawatan. Noin kay si Dira ni Chloe. Wan angam, aguli makaklatan iti inaramid na ken ka. Saan na? Karantak ti mapan agpablater iti istasyon ti pulisya. Aniya? Nasaysaya ti legal nga addang nga aramidan tayo, nana. Ngam ti mapan tayo rumaut iti pagtaangan da Mayor Placido. Anya ti kunam, Amira. Nagkita da Miguel ken Chloe. Kat pinaturungan na iti paltog, pikaayan ayat mo. Wen ka no, tatang. Kasano? Nadamag ka no ngamin ni Chloe ti panagat atap yu iti amana. Nga isot mastermind, iti pan nakapapatay ni Ka Pedro. Naglukaw. Ay, anya nga ita, tatang. Makita yu itan ti daka sa bunga ti panagat atap yu kini Mayor Placido. Mapanak iti balay da Miguel. Agsarita kami man. Sige. Ibagayon to nga rod kini Miguel. Nga isardan yun ti dakas nga atap yu. Saan yun nga atapon dahil di karasaan a Mayor? Tapno nasayat kayo, tatang. Damdamagan da buyong. Manyakan o daramidan da kadala kay Matyas kan Miguel. No sumardengan ti dagas nga atap da kaniya. Nga mawan ti mandar ko nga ramidan da. Adan po biyak iti nabasamak kini Pedro. No pa imbaga ni buyong. Nga aksidente lang di pan nakapaltog ni Pedro. Siyak ti adda anapiktaran ti madingay na ramid da. Nayon ko ngay baga,
Anuan niya ti mandar ko isulang tarambidan da. Tapno maliklikan, ti sana na saya at mapasamak. Ngama, at damananin darirag na kanyak nga ramidan da. Kalpasan tinaramid da pamutbutang. Sana ko ngagtalag. Amangan no pumalpak damanan. Sapay lang kuma. Mapunas to madlaang. Di mati nga atap da kanya. Da Miguel kan Matias. Magagaran ka din para iti sumarano at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumarano pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarano ngayon kami patangatang. Dahil nakarubata ka. Mabalin kong timapan iti istasyon ti pulisya. Ano pero marak pa man. Isumot ti kada ti umay. Mabit lang. Maya kon. Naibagal daw mo, Miguel Baraw. Da kayo mat kayam tata. O sige, sumrek kayo ha. Dito'y tayo nagsarita. Ay, saan na tadan samot papanam, panay nakarubot ka. Ay. Papanamaya. Kwa, mapanak ko may di istasyon ti pulisya tata. Anat gagaraam mi jay. Nakipablatter ti panang paturong kanyak ni Chloe iti paltog. Ay, kaduan kang aruda na mapan nagpablater. Ha? Alaman nga rin tata. Dayawon ka, iti pan nakapanunot mo, ama pan ipablater tinapasamak maraw. Ta babaan day ta, may pakitam, asaan ka amabutang kadakwada. Placido! Placido! Oh, apay Agripina. Anya ti bagam takas tao na iti daras mo ngay masidag. Naipadamagan nang nagkon iti radyo, honey. De? Tinaramid ni Chloe ka di Miguel. Hindi. Napan ka din nagsausaw na iya ang Miguel iti radyo, Agripina? Saan nga iti radyo tinapanan na? No di kat iti istasyon ti pulisya. Napan nagpablatter. Kat dagiti mat reporter, impada magdamatan, idi nabasa dati blatter na. Sinalbaga, na ito yung ribunga, ti Agripina. Isarding munti mang babalaw ka ni Chloe, tama nga no agsakit man ang tinakam na. Pangisakit na kan ka, jay naramid na. Tagas ano, nga bilang mo apan ng isakit na kanayak, idinto tayo so ti pa kay mamagak. Uray amo mat dagiti tao anaasikan na ayat ka politiko. Si kanto nga rodan ti mang bagbagaking kuwana, tabarang denggan na ka. Nanang, apay anak kada ti turong lagi ti matayo. Ano ayaw ti problema yo? Tinangag ko iti radyo itay aldaw. Ha? Ano tinangag yo? Napan mo impablatter. Impadamagan dagiti reporter. Andi ako manukas ta. Nasayaat mo. Tapno maamuan ti amin nga awan ti panagbabayin day dya Chloe. Iti panakaibunan nagtiinaramid keng ka ni Chloe. Kat naibabain ti pamilyada. Kat asino ko mga rutinas ka na mababalaw itanana. Alangan mo ta siya. Uwan, sika. Sika lakit di ti pabasulan ni Mayor iti panakaibabain da. Ta sika tinangi pablatter iti mading aramid ni Chloe. Nanang, no si dirin naktuman ni Mayor iti panakaibabain da. Ibagak at ti anak na ti pabasulan na. Asaan kiti asya? Ay, anak ko. Gapo ka dagito'y ama paspasamak. Agtip-tip ayo ti barukong ko. Di pa inaitabtabon ni Kapedro. At damanin na bara nga issue iti pamilya da Mayor Placido. Gapo iti kinatarantada di anak da, nanang. Iso nga no at daman pakababalawan da. Kat basol matlaang ni Chloe. Dalugan ang nagsardeng iti batog ti balay, Miguel. Kat agbusbusin na.
Tilugan ni Mayor Dayjay, nanang. Miguel! Ha? Ti driver ni Mayor. So, di nang pukaw kanya. Nanang, rumuara kat kasarita kita. Ay, saan? Di ka rumwad dito'y balay. Tama nga no, anya ti aramidan na ka. Saan dalakit dia sumardeng agbusbusina, nanang. Aging gaadidak makasarita. Iso anasay-saya at arumuara kat sangwak ida. Talaga ka di akal kalabanin, nak Miguel. Saan, Mayor? Asino ako maamang bangga kada kayo? Apay nga rod, ngimbabain mo ti pamilyak. Gapulang iti panangiblater mo iti naramid king ka ni Chloe. At doon ti mang babalaw kanyak. Mayor, naramid ko lang ti rumbang. Tarumbang ka di tinaramid mo. Rumbang ngunay, Mayor. Tanwad daman dakas ang mapasama kanyak may papan iti paltog. Kat ada masidadaan ang mapabason. Ha! Apay, amom amay tured ko ti pumatay. Jak may baga saan, Mayor? Tado ti kwartayo. Ayop ka, Miguel. Isardeng yon ti mangbangbangga kanyak. No kayat yo tinasaya. Andiya. Imay ti Mayor iti balayaw. Kat sinidir na kahit ti panang ipablatter mo iti naramit ti anak nakin ka. Buntata, kan pinalagan nakpay. Ngay sardeng ko kanon ti mangkunkontra kadakwada sa nga pamilya. Aguli magkakadilatan kadag iti sana may kanatan nga aramiden da kasta. Kasta ti kahit datata. Hangin, saan ka mabuteng kadakwada? Ora siyak, saan ko akabuteng ida? Kunana pa'y gayam tata. Ay sardeng ta kanon ti agsaw-saw. May papan iti atap tayo kinimayo. No kaya tangawan ti daka sa mapasama. Tayo na kunakaw, sa anak ang mabuteng. Nang runa, anday lablaban tayo. May papanitipan na kaagraryo ti daga at tartarawidwidan tayo. Apa nga itakalaang asumang patani. Di magasag ba iti pagtangan da, Miguel? Anya timbagam ka ni Miguel. Natural! Sinidir ko iti naramid na. Isulaang ka di ti rinantam, iti ipapan mo iti balay da. Binalagak pa'y. Ngay sardeng dan ti mangkonkontra ka na tayo. No! Kaya't dangawanda ka sa mapasamak. Iti day tanga imbagam ka ni Miguel. Kasla pinang taamanan, Placido. Kat amangan numapantumanan ang pablater. Ha! Padasan na ti mapanpay. Takidtaan na. Aywan gayam, adanto ka no ibagakan ka ni Chloe. Anya ka no ti bagana? Nasaysaya at nga isunton ti pakaamuam. Ayan na nga ron. Agpapaangin iti hardin iti likod ti balay. Ijay ting kapang danunan kan kuana. Sige. Danunik nga ron ti jay. Tadamagak no anya ti ibagana. Miguel, Amira, apay nga mawag ka? gaputan na ibaga ni tatang ti panang si Dirkin, ti panang ipangtakon ko na ni Mayor. Imawagak, takayat ka palagipan. Likli ka mon. Likli ka, tabangan no dakdakas ti aramidon na. Sana ka mabutang kini Mayor, Amira. Anya, nabilag ni Mayor. Di mo amuna niya ti kabailan ng aramidon. Ura damin kinkwana ti bilig kanturay. Di mo amo ti sasawa, Miguel. Isardang mo ti mangkon kontra kadakwada. Amira, apay kasla mabuting kaunay kini Mayor. Kaputa amok ti kinadakas day di a tao. Agpampamarang anasaya at launay iti imatang dagiti tao. Ngam kadadaksan day di a tao, Miguel. Oh, Amira, apay, adda ka ti amo madakas unay aramin ni Mayor. Ang mabalindan to abaka-abakan inton eleksyon. Ha? Jay, Oh, apay adi ka makasumbat. Sigon nga amom da Mayor Placido kan Doña Agripina. Adda ka di amom aposible apaka-abakan to ni Mayor inton eleksyon. awan, Miguel.
Diyos ko, sana mabalin nga ibagak tinaramid tayo jay amayor kanyak. Sana mabalin. Amira, dengdeng nga nakadipailan. Uhan, Miguel. Apay nga roda di mo sumbatang ti saludsod ko. Wah, awan amok amay bagak. May papaniti damdamagam kanyak. Apay nga rod ako naman nakadakdakas unay ni Mayor. Basta, patya, gapo iti dakas nga atapyo, nga iso ti mastermind iti pan nakapapatay ni Ka Pedro. Dakas lakit di taramidan na kada kayo. Isot pag kunakadakas sa tao. Kunak na da sa bali itayin nga mong apanggap kini Mayor. Awan, Miguel. Awan. Diyos ko. Sana mabali na mamanda, Miguel, kan tatang tinapasamag kanyak. Diyak kaya't nga ibaga kadakuha sa tinaramit kanyak tayo jay at tao. Miguel, ikaman laangan, makita ka nga uminom iti arak. Wala na. Kayat ko ti uminom. So ano pa nagkimangatang iti may sarong post. Uwan angam, sigurado mabartek ka iti daita. Tadi mo matruam ti uminom iti nasangar. Di maturugak tulat na mabartakak na. Di ka din na ibagaking ka ni Mayor? Di nakapanunutam nga uminom manan iti nasangar? Saan nanang? Anya nga raw? Di pa nakaipuspunti tayo pa nakisarita. May papan iti kasarminto kini Amira nanan. So tinakapanunutak. Nguminom iti ara. Dandani tayon mapan. Iso asaan arumbang nga isot pagbarte ka. Puno nanang. Ngam, adapay sumagmamanungal daw. Sa tayo tumapandumanon. Una, tainton maminsan paila ang abiga ti panakaitabon ti bangkay ni Ka Pedro. Magagaharanak una yun ang matulag ti kalay sa amin, nanang. Dandanin dumteng day nga aldaw anak. Agtutur ka iti sumagmamanulaangan nga aldaw. Dumanon tayon taon. Honey, anya tinagbalin a desisyon mo iti singasing kan ka ti anak ta? Saan ko pinatgan dagid daw na? Agtalinaed. Akatalunan tayo, da Miguel. Damat pagsayaatan na. No ikatamon nga agpaiso ni Miguel, akatalunan tayo. Tanya kumat pagsayatan na. Ha? Tapno awanan ti sakit ti ulo tayo. Iso ti may sa asugsug, tapno mariporma ti daga tayo. Ad-adda tumaod ti ado a problema. Ni kateg ni Miguel akatalunan tayo Agripina. Mala, siga ti makaamuhani. Ngamno da kami kuma iti anak ta ti mapaturay. May mayat ama ikatan ni Miguel akatalunan tayo. Mayor, inton bigatan ti pan nakaitabon tinapatay may akatalunan nyo. Tangiwat mo, amang anwad na makanggagkin ka sa bali, kati supay ti pakaisagmakan tayo amin. Sorry, Mayor. Saan ko ana igawid ti dilak? Tututik ta dilam makamu ka. Pakamuam, dagdi kakadwa tayo. Tada na patag ngay bakak. Adda ka di manan sa bali a plano yun, Mayor? Adda! Nababaan na dinapanunod ko. Sigurado ang mapuna sintakas nga atap dagiti tao kaniyak. Asyak ti utak. Di pa nakabaltog ni Pedro. Ninyo tinapanunod yun, Mayor? Ibaga kinto na da kayo aminan. Sungagtig na ikaan iti pangiba unakin ka. Uwan, Mayor. Ngam sa dino a lugar ti kayat mapagkikitaan tayo. Iti safe house. Idya iti pagmitingan tayo, buyong. Tatang, apay jay kaldingan sang putyo. At dapay lima nga pupukyo manok. Ilako yung kanida kajay? Saan na? Mausar para iti panakaitabong ni Ka Pedro itong tigan. Anya? Marigat ti kasasaan ti panagbyagda. So nagtutulagan may kadagiti kakadwat. Anya na iti mabalin mga itulaw. Isaw ti ipan may. Napintas ni na panunot yung tatang. Tauri ka sa ti kadagsan ti bakbaklayan aparikot ti maysa kan maysa. Nung ado ti tumulong, lumagan. Uy,
Awan sa baling ang titinulong. No, sana da tayo matlaang, anak ko rapay. Miguel, ano dahi ka insirat mo anak kasakaw? Bagas nanang, napanak nagpabayo. Uwan ang adupay matibagas tayo na kong. Itulong ko iti pamilya da Kapidro, nana. Kastaya. Kuna ni manang Carmen, nga asawa ni Kapidro. May buskan tinatangunan da. Marikot dati kawan maapoy yung aldaw ti panagkaitabon Kapidro. Ala, nasaya at nga napanunod mo nga ikan ita iti bagas. Nagtutulag kami ba't kiti nga kakadwa nanang. Amang tid kam iti tulong iti naulila ni Kapidro. Nasaya at unay no kastabaro. Tauray ka sa no tirigat, no adu ti agtitinulong. Nalaglag ang lata abaklayan ti masik na. Agulima kayo. Ulimak, katdanggan tayo anay bag, tibaga ni Mayor. Ulimak! Nagsardengdan nga umariwawa, Mayor. Mabalin yung tiyang sarita. Agyamanag, iti presentayo, kakadwa. Pinaumay kayo, wino pinaumong kayo kiniboyong. Dada na patag, aparamid ko kada kayo. Nang runay ti panakay tabon ni Pedro Enton Bigat. Nga dito mayo. Nga. Kayat ko, agpamarang kayo at ulisanin Don Bigat iti Camposanto. Anya ti aramidon may akas manglimlimo at tulisan, Mayor. Saganan ti banday ti Camposanto. Kayat ko, asagbay, ngisarek dati bangkay na iti pansyon. Agpaputok kayo, boyong. Anya? Na. Ipaayan mi itigan salot, Mayor. Kaslagastan, boyong. Napambaran yun to amang ibaga at tulisan kayo. Nya. Agmaskara kayo amin. Tapnod di na kayo may rupaan. Ibagayo, ada kayo tinang patay kini Pedro. Anyan to nga ron ti ibagami, Mayor. No damagan dagiti na tao, no anyat rason a pinatay mi ni Kapidro. Ibagayon to adakkel tinagbasulan na iti grupo. Kat sinintensyahan niyo amatay. Baba ni tinay tangaramidin niyo. Matalusan to matintinagan ko. Lain ka lang talaga nga, Mayor. Bilib kami iti kinalaing mo iti palusot, Mayor. Nasirib kaya talaga. Oh! Buyong ka. Sana kuman na nagbalin na mayor no namudal ti utik ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anak, maudin arabi ni Kapidro inton rabi inak to makilamay. Anawan dak dito'y balay. Apay, mabuteng ka? Mabuti nga karot tatang. Anya, apay kumamabuteng ka. Dito ka, saan ka matama nagbutbutang? Pasaray agpatpat nagkampay idi ka ni Miguel. No, inkam agsilaw iti labas ibuay. Mabuti nga kaon katwak dito'y balay tatang. Mamati ka matlaangan aya, nga adaal alya, anak ka. Tatang, saan dagiti katatawa no alya ti kaputin mo. No di ka dagiti managdakdakas. Dagiti tao at managdakdakas ti kaputin ko, tatang. Sino kumamot ti umayag basak-basak dito, sabali at tao? Basta mabuti nga no panahon dak awan kadok dito'y balay. Sumurutak langan ka na kayo, natayan, ito narabi Babaan na tinapanunot kong aramidan dagiti pasurot ko inton bigat. Mapunas to matlangan ti dakas nga atap dagiti tawakan niya. Papa? Ti anak ko di masidag. O iha, anyal ti bagam.
Saan kay kadi amapan makipamumpon kin ni Pedro inton bigat, papa? Saanen? Naited kumot ng titulong ko kadagiti na ulila na. Nasaysayat kumamat lang, numapan kayo, papa. Adda dagiti nasken nakamiting ko inton bigat. Iso adyak makapan. Ngam no kayat mo si kantulatan ti mangisuno kanyak iha. Sige. Siyak tulat na nga rodan ti mapan makipamumpon inton bigat. Alang nga rod. Awisem to ni mamang mo bareng kayat nawin no magagat. Okay, papa. Ibagak to kin ni mama. Miguel, papanamta na karubuat ka. Sumipngatan. Ita timaw di arabiin ni Kapidro, nanang. Ti amok no hinga iti balay da Amira. Saan, nanang? May itay ni angkel mo Agundo. Kat dinamag na no kaanon to ti papantay yung panakisarita kada Amira. Kat, anya timbagayo, nanang? Una nga mapantay to inton malpas ti tabon ni Kapedro. Kasta ka din, nanang. Nasayaat nga ruda. Tani, talaga magagara na kung amatulagan ti kalay sa amin kini Amira. Apay, talaga akayat mo ti mga sawa. Apay, nanang. Diyo karikayat ti madan iti apu ko? Ay, kayat ko Barang no, makabukal kay to adagos kini Amira kalpasan ti kasar. Madi manan ti marikrik na kit losok ko. Ang lidog-dog anak sa manan. Ako, kudak tupat. Madi manan ti riknak. Nagrigat-lak. Amira. Maging sama ng tirusok mo, anak ka. Ngun nga rod tatang. Nalami isa nagsay tayo naghalo-halo. Aki tayo malam. Isumat lang, ah. O di, saan kan nga umay, iti minatayan. Ay, umayak lang tatang. Umayak. Mabuti na kang may salito'y balay. Tanya ko mga minti kabutang mo. At sigod mo tadi ka mabutang nga uray no agpatpat nagkami idi ka ni Miguel nga mapanagsilaw iti tukak wano lamay. Basta mabuti na tatang. Isa sumurtak ka na kayo. Oh, unak no nakaturog kayan, mama. Naatap nga rod kanyak ni Ridabi, ha? Isungay mayak dito'y beranda. Amangan no magagat kayong umay makipamumpon inton bigat. Asino ti pakipamumpunan? Ni Ka Pedro, mama. Tabon na kanon inton bigat. Apay amapan ka. Saan tayo matakab-kabagyan? Siyak kano ti mangisunon to kin ni papa. Isa mapanak. Anya? Amangan no magagat kayo nga sumunod. Ada pa panakasabali inton bigat. Iso apasensya kan iha no saan ka makuyog. Okay. No diyo masango. Siyak tulat ang arudan ti mapan, mama. Ado tayo matgaya mo may makilas na kini Ka Pedro tatang. Uy, nanak. Taimay kami amay nakakadwa ni Pedro. Amira, imay kamat gayan. Wen Miguel, simurtak ka ni tatang. Naimbagarabiyo, tatamatyas. Kastamat kan ka baraw. Nasayaat man. Ta, naikuyog yun ni Amira. Mabutang ganong agmay-may sa idi balay. Gusto nga inkuyog kun Anya? Apay ko mabutan. Jak man amo kan kuana. Nagbalin mo't natakraw. Nangimasan ti turog ti asawak. Numo natakurok. Ayan ko na. Placido! Placido! Honey! Agaring ka! Ay, Diyos! Agay blood samat ng kiasawak! Ay, Chloe! Agaring ka man! Umay ka dito'y silid me!
Pamagay kayo! Karinsan, iti panangtong tayo, mama. Sino tinangtong ba kanya ka? Shock! No di kamat ngaminan mariing. Oh, Ay, madanagan kamlauna yan kan ka. Ano ka din di mapaspasama kada kayo, papa? Taapaya di da kay mariing itay. nabati ba ka? Kasla na lang pandag kanya kababay kang di ka yak makaagas. Anya? Ay, agpudno ka man, Placido. Ada ka di babae, kat iso tinay tagtagainap mo. Awan babae. Siksikan lang itibiyag ko. Hala. Yalanak man itidanom, Chloe. Sige, papa. Tata Matyas, awan ka di dagiti karkar na amadmadlaw yu kini Amira. Agda nga ron dagiti jak maawatan at tigtignay ti anak kaw. Kas kumaitian niya, tata. Ti masansan apan naglaladot na. Ken itay agrub-rubat kami nga umay dito minatayan. Nagmatimanan ti rusok na. Nagduldulaw. Kasta ka di. Abay, anyaya man ang tikinan na. Kinagura ti rusok na, tata. Nangan ti halo-halo itay malam. Nalamiisan ka no ti rusok na. Isumot lang. Nagduldul umanin ako na tata. Ang jak man namo kan kuana. No ada kinontra ti tiyan na. Kas jaymot kan nga agdulaw. Ti may sa apakaburburtsakin ko na tata. Ti ko na ang mabuteng ngagmaymaysan iti balayo. Ngamidi, urag patpat nagtaam mapanagsilaw iti lamas. Saan mat ang mabuteng? Agyamanak na nasapa kay matla amin nga imay dito'y safe house tayo, kakadwa. Ewan ba yan? Agsagana kayon. Taintay ito ni Jake Camposanto sigsigay. Nasken asakbay adumtang ti Carro anak kailuganan ti bangkay ni Kapidro. Ket makapisto tayon. Ewan ba yan? Adto'y dagiti maskara tayo. Isu tayon. Ket laglagipin nyo. Ngagpamarang tayo atulisan. Iti daytoy amisyon tayo. Ewan ba yan? Urayan yun tutigo signal ko. Saka ito agpaputok. Ano? Ket da kayo amor ken Jonel. Da kayo ti mangibaga atulisan tayo. Ket da tayo ti mangamin anang patay kini Kapidro. Saan ka din nga may makipamumpon, anak? Saanan, tatang? Di ka mabutengan, ngagmaymaysan iti balay. Saanan, taal mat? Sa bagay, Ay, wan gayam. Ada na ibaga kanyak ni Miguel iti rabi anya day ta. Kunana, umaydan to kanon makisarita inton bigat. O di mayat no matulag ang ti kalay sayaw. Talaga kayat kumatan ti makiasawa, tatang. Uwan tadaan kamatan iti umno nga edad. Kan may mayat no itan ti panakiasawam. Tanapigsaak pa ila nga mga iwantaw ka iti agbaling nga anak yaw. Apay nagsenaay ka nga iti naibaga kanak ka. Awan, tatang. Ada lang amin nalagip ko. Anya na ita, tapay nagsenaay ka pa iti naunag. Saan yun adamagan, tatang? Sige, tagdalo sa kong tito'y balay. Nakababain mo no nakawarurain ton sumangpot da Miguel. Talaga kay ti asaan kayo sumurot kanyak amapan makipamumpon kini Kapedro, mama? Papa? Saan, iha? Tada nasisita unay apapanakita nga aldaw. Kadda kayo, papa? Talaga ka di adiyon maipamuspusan? Ti pan nakimiting yo kadagit investor ako na yon? No pa'y puspon ko kat amangan nagpaoyda. Iswa sikalatan ti mapan. Kat magisimpatya ka kadagiti nabati ni Pedro. Okay, papa. Nga magawid kanto na dagos, kalpasan ti tabon. One, papa.
Miguel Baraw, ado tayo mo't gayam ang makipamumpon kan ni Kapid raw. Wan tata, imay sa amin nakakabagyan ni Kapidro. Sa bagay, ado mo't kinaisagana ang makan na pagsangputan tayo taw. Ta ado tinaur-ur tayo atulong para iti panagpakan kadang iti makipamumpaw. Wan tata, Miguel, mabit lang. ha, Ni, ti anak ti Mayor, isugayam na iti likodan tayo Baraw. Pag-urayan na ka ba? nya nga taman ng tibaga da ita babay. Ay, sabdang ka pa naabangan mo na napatig na ibaganak ni ka. Wan tata, Sa dinutayan yon kadagiti kakadwang buyong. At kami dito'y kampusan to siksikay, Mayor. Nakapisto kami. Good. Laglagi banyo tibilin ko kada kayo. Kuan, Mayor. Saan ko kaya ta maulit tinaramid yun Nagpaputok kayo kat siguradwan yung awan may wawa abala ngagdiso ka nagitid tao. Kuan, Mayor. Asino ti pinusgam? Amang yamam mo iti bagbagiyo at ulisan? Daamor ka ni Jonel. Mayor. Pato abanggis. Kadapay nga isuda ti pinilim. Kaputay suda lang ti awan maskara na akadwak, Mayor. Kasta ka di. Hala, lalaingan nyo ka rod, buyaw. Pedro, lakay. Ala, kustunan mo sen. Ata mo, ti panangar-ara ko po iti lungon ti asawam. Palubusa mo, ngay sirek na iti tanam na. Pedro, lakay. umay kayo nana. Tay serak dan tilungon iti Pancho. Umay kayo. Ay, ha? Lawlawan na kayo. Sino kayo? Apay pinalawlawan na kami. Tulisan kami. Panya masapul yung kada kami apaw. Tulisan kayo. Tata na pala ko. Mayroon pang kami kita kayo. Anya tigagamyo kada kami. Nagpakita kami kada kayo. Nakayat mingay baga. At kami tinang patay ni Kapedro. Anya? Dakang tinagbasulan natin grupo eh. Iso asinintin siya ang niya matay. Kaya't mi amamuan no anya tinagbasulan na. Sana na masapaw ng iba kami. Sige, isang radyong na di panjong na. Tabarang magkasaklang kini San Pedro. Mama! Mama! Oh, ada ka ba't gaya man iha? Apay apong bumsag ka si Magbat. Ang kakaribuso dahil di kampusan to. Anya, ada ka din nag-aapa iha? Awan, mama. Ado di nagpakita tulisan ni Jai. Anya, tulisan ko nam. Awan, nagtagi armas namin. Anya, tinaramid ka na kayo dagita tulisan iha. Kuma, imawag ka ni Papa. Tanang ibaw na dagos iti pulis ananganup ka dagi jay atulisan. Diyak na panunutan timawag, mama. Kapoy tinalawos abot kong kanervyos ko. Anya, tinaramid dagiti tulisan ka na kayo iha. Idi sarag da kumantilungon iti pansyon. Pagamumlatan na nagbusi dagiti igam da. Anya, anya pa dagiti si Maruno ang napasamak iha. Kalpasan ti pa nagpaputok da. Inyam amuda ti bagbagida at tulisan da, mama. Katiniguan, imbagada nga isuda ti nang patay kin ni Kapedro. Anya? Dagiti tulisan tinang patay ka ni Kapedro? Iti anya arason? Sandan nga imbaga, mama. Ngam kunada, nga da kano nadagsan ang nagbasulan ni Kapedro iti grupo da. Iso asinintin siya anda, amatay. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.